ngichwera kwa ni gorengani Raila puppet or ODM lipo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoire ni mahega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko omwancho murire mwa Nsoko TV igetaseni gen Soko TV ibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni Gongor Perpetual machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nye chense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate omwancho murgeri egwe Soko TV ntabe to koretera amangana maji abuna neto wateka kurwaga iga miyoba katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne yene Soko TV oboroso womogusi Mwanchi murigereria ntobe to gwikirana ase chichiro ase to kumurekera ngaki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igwa kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe to kurigereria amagori yebimeri guna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igoto skatonyegera gende gotengera egetaseni ya Nsoko TV obona buboroso obomogusi Eliane Kerubo Frida amangana maya bunabotambe inesiro oye amate nabono niwe ko kunyaretera abuna atekire ego chakara ime Rugongo rwa Busi ego ikaiga ime yomochi o Nairobi egatiye chingongo ao chense kira litiko olia ichuma ensaye moya maragoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kiabene egen Soko TV oboroso womogusi Tomo chago tengere meroberito yogosemia na gukumenya yago korekana kira lituko nabari kibaito be andrete chinga ki chance asengencho yao eariganie asobo tengari botari no mubwekano Kurumucho mano Nairobi Kisii Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abari kibayitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange nabo igobwatira Nsoko TV koigeka chingenjo cyomugusi Nsoko TV oboroso bomugusi oyo n'umucakano w'umucakano ime ya Nsoko TV unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamangana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera ritukoria Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo koretera amaya ya Nsoko TV elietaliane Ishmael Mogere onye kubwatari ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsigore emirobirito ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri ukorye email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene o Nairobi
Nsoko TV uboroso bw'omugusi. Eye ni Nsoko TV uboroso bw'omugusi. Tumurigiria gwita seria Nsoko TV umurubiria Nsoko bwakire ne kinga kinena ndo semero kwanenga anonsia sore mambia bono kwa bokire biya kinga kishirima itenga mwa cyakire merobire ni letskuri rero litskori tanganiye iki mugo cyakimero biri ni asenjira yabene mugo cyaka wikana na se kiga chino Manchito murigeria no gusaba kwane boigonga no ni cyamate chino mwabokira senjireri erengia nabego kwarigania asumurubiria Nsoko bwakire twasitogo chikunya to gusanga mange tunyare to gusanga kerengere kyago nabego koigwa eriyogiria go buna butambe aseta sengi ito ya Nsoko TV to tebyanga na turasinse mo chiri ya county ya Kisii county ya Nyamira sinse mo cha Pang kogo cha county ya Nairobi no gotonyora sinse mo chiri ya Signet tunyara to gusanga twasanga buno mugusi nabego twachamo yeterenda na ndemo umurubiria Nsoko bwakire ningoke gusanga na ichinga kibunechi oncho muligereri na incheni Innocent Onyango andonsia sobere tengo gukwani nga itongo mwochochi na ayo nyara kwa gukwireneria senchire ya bene nga itongo noga ya usonye kubwate muchando tebe nga itongo ndiribuya muchando noraiga na naso gukwanira mangana yumo oncho muligereri na sensemo y'umtandao sensemo ya Facebook na bugo nyara kwa soro unyara kwa go follow na nene mono twabekire link eyebwate chibiche cheito na nene mono kilitogendete gukora iga bona buko nyara kwa go tuligereria ndakurwa asenga yago onye gugona gwete bara gokogende gasi uri gusine bigipi igoro uri gusine galime mwanchu muligi na buko nyara kwa go kuligereria chibiche cheito nibieni bieito na nene mono liogirito nyara kwa go kuligwa asemambia bono ande na boko genda sensemeli SMS na ronya kwa go tutumira asenambeli kurgunga 0788 na ande 66 na ande 66 na ande 63 6 nigo chire isano mwelisa to uchaka 0788 wacha 66 ande wacha 66 na ande 63 abu kwanyara kwa ukobeke kerengera likiago na ande mono kwanyara kwa gutura abantu balia utagete baboke emambia bono gosebali bamino utagete baboke emambia bono naboko genda sensemo ya WhatsApp na arokore boy gumonchu muligereri asenchira yobwikerano na ando nyara kwa gokogenda sensemo ya WhatsApp obeke simu yage nchire ya landscape unyara kwa gokobekaga video gechi sekonde 30 asoko nyara kwa gotatebinga yoberete dandege ndo tuateba nkilinga kero kubeke video yu watoka igore asenchire ndonge tobasa gotoka ole asechinsemo chiritogoteba chianyingani chitabwe netikororeka nasa abantu bande TV olenda masikani nto yabwata buna bagusina andana na mono asenchira yobwikira nto nyara kwa batogo chake enkwana ya bono mambia asumurubirito Nsoko bwakire semo ya YouTube mwanchu muligerimbi ya mono magenda tekutubwatia na aro tuwabekire link yorona bogona gendo ro subscribe nyara kwa bago kuligereria enkwane ya bono gendreta semambi ya bono asigeta seni na mbeya mo yekuru kwa Nsoko TV nsachirira bolie aigane Nsoko TV Nairobi mbali wako boli ngamororo asembeo entole asembeo gekogera igokonyara kwa goko gendege nto ikurukungu skanie TV yago otanyora sensemeli ya Signet na bokori ya just area yago onye turatanyora biya chinsemo chiagusi county ya Nyamira na Kisii na arona bokonyara kwa gokora kiliye kurukungu koria just area yago otoskani otanyora se wetre platform ya Pang bali chinsemo chia Migori mwanchu muligereri na arona mukonyara kwa mogo tonyora asenchire bwikero nigo na ararwa machiko na marago yogo chakia umurobeli na nemono manyinga ngaitogotoka Diana ngakiogenda biande sentinga kiayore nchembu yande twabokire biya gentekene nengelinga nyasawo tutulire ne iki twachakire amaenere lero ntichirimo gorona chiete bwo mungwano korukwa machuka Godfrey in fact egento nago agatenkelinga abana bae bago to identify niliyogirie ito bagandai batagete gochaga igabakuwa ni Diana
nandi nganyora mbatu manyete kamwana ngari agurunga Cheryl kwamboka machuka mwana yanteti kwa maiga sana akamanya gontebinga natagete gocha kandikire message yegesongo akaratasi agontebi uncle will you take me to the studio na inchega sinamo tetinga ba cha gusieka cha mambia cha tukwani I was very happy abana abo basome school eso bwente kumanya igesongo nandi bamaite igesongo biya but nkarra bachakire kumanya ikegusi bachakire kumanya ikegusi na Diana nere banteti ngwa na ukwani bado tuwase Cheryl dawo kwade tete base chikole tu muchando ngatirege timakwani nigintekia sana kiroko nyora inkayemo ego ikaransa se yabeka chinga kichia baturigereri nane na mono banyaraka bagatotebikirito koranga barorire ngokora tuligentekemo nande ntuagenda nayo mukutanonde kanyora bagusi bachakire goto identify nabo gweteiga kwanyora gukorangiri bwirieta igora tuachakire kumanyeka nje bante binche ntayana ntayana yondara ntai kanana na nkora gari kuri nyumba rejera bana bande kwa maiga bonsipi nande mbigora mbante dadi to record video ba ndebia ikegusikwe bakwa netege Chinese yesomo kabisa badi gosenia njirwe producer yana na wondaze ko moy video yu wenda itegera chibagukwana Chinese bagateba soko wakiri ngaje kanyoranga tokoro mukimora abantu baito banyike gusi asenjira wekira n'umucyo murigereri aigane Soko TV Diana lende weekend ya ngakiyariki weekend ya nambia yaringe ande twiri gorongo tengana yungeta sana obe naroche ena mati wata igora mawa umete nibwate muchando no natebetie kibati kinyure kyo tutete ukibwata nige nyuru kende turusirie teli mawa tata mawa igora yaringe mawa dabi producer no yo mawa umuswati olenga nguruguveni no yo mawa mukayunga sana lakini neli italia nyasaye mwabage tasenjira wigeranu nenjira bona ababwatetie nonya naringe nyumba nachite gusuka kerarenga lakini ndo natebete ngiringa mawawe yu ngora tulenga kitoko yakora katoyebune mawawa katoyebune kai akire nembio manyite tawate banga kobwate chance yogo chenga igentongere kurukwa omosemberereko ilieta ndi bareta igeke moya bagateba omosemberereko dutweruziri abwe mawawa twakwana tutali tutete bazo mawawa tutete tosema mawawa toratengo na intwe binyoro byeto tigatura sukibosyo na bono Diana maitengo je tortwara aligiririe ngoyo na aron twaro chechi timu njiri jigwe semberereka kwibeka si timu chinene abukikaliete biranye ikendi ye ana mono gukwanire lini ya ndiro miyore bori chiriete biranya boronge ande shabanero bajiete Mombasa bakabisyo muchiolia jezi ya Shabana kai Daniel Nyataru walete ndakandera kumuruka kurumalindi walitimiza point 3 mbono lende inere weekend chinaroche weekend ya ombi ya yarenge nino yarenge maiga lakini lende mbia na inje next time Shabana ngubwati yani arato utingobera nyumba ikekaigo orero natigire tabia ndizi matoke yaliingia pwani walikula mandizi manya tiko sege Swahili kimbia kere iko mbaya kabisa gosegia puaire nakwambia Kiswahili yako ni mbaya ni mbaya kabisa mwanjumo ligereria igane Soko TV neke kusito kwa chinse 24 asamba tukatano na abere aseiki Diana tigango tuligereria so mtandao torore bali banyaraka bakoboke mambia bono gosolio bokire na ntwe litonyaraka batokoranga kitugo cha kalitu kamonera nindo choyo mugurugunga akurukuli Italia iga Simon Ngatia whatever following thanks for the good work you are doing usiwa ilalia talanta ini chakale gotebi bateba twararete talanta twairuziri war twarete resiko nane mono mbia mono mwancho muligeria sogotwa okoboko na gutubwatia senchire wikirano Diana torore yango bali baraso mtandao torore nganki kili bagatotebe mambia bono mwanchito muligeria ndio chongese no gutuma ujumbe ino sinamba itio studio nayo nyetura tuma ujumbe wa so tugotaite osanga ekerengero 96 sengeito ya Soko TV gere 078 mara kabere
6 mara gatano na 3 nere namba itu studio na kunya ko gutuma ujumbe yawe namba ile itono ya sesimi yao na bagase TV yao gagwe namba itongo etere na boiko ekero wika somtandao Facebook ne Soko TV nero wosumo moksi totomere ujumbe yao ko wika somtandao YouTube na rototomere ujumbe ekero boiko tongo ko borianga omwanchito morigeria litskori igoro ntwakore tomotienyi ngaitenga itwa kogoteria kahite nande kine kigendo twari guchaka igitang'aninga litskori igoro ntwachengerete 1 month litskori ale twachakire omutinyo kabere twachakire omutinyo kabere tkoria rero Jumatatu igonga umwanchito murigiria tiga boto wakiringa mbiyamo nayo gende to sangana intwe ogande to sangana into sometimes to Facebook ogande to tumekerengero kyao mpaka wakesi migonga twasukire mutunaye nande ntogasene gusuka mutunaye nande ntogoke ekero tokona gusangana ebuna egitasene gitugya Soko TV no chujume mugasene otumasina mbaite studio autebanga eno kumakori bwakire biyakurwa musaraba well represented nere enokumakore na boigo Natasha Mcute atebanga toto la Kisii Nancy Ongiri koroka nyimbo niko ndani boigo Joshua Mbiatirimba ateba good morning from Nairobi Urban Center na my wife Dorka Kirbo na my beloved son Carlton Tirimba ateba nero musodibe swate banga ensoko wakire bia na boigo Natasha Mcute ateba awote yomusodibe su tabasoko suka kurwa somorobiri Soko bwakire na boigo Fred Moga ateba watching live and listening kurwa Nyakenya Misia Secondary Miss Call Fred Moga Muturi Mbarikiwa Dennis kukopaye na ateba kurwa Tesha tuwabokire bia mono kare mbia mono kurwa ekarwe kibwate kibago imiyo morobiri Soko wakire Soko igoro no minto Mbarikiwa Dennis atebanga Soko igoro ko nyiri gotera kwa goteba egagete ene bire bono gotera gete kwa Sabi Okengo Sabi naterete Prince Nyachoti wakayatanga good morning tuned in county number 46 Amana John Bota Clinton Ondege Daring Faye Esbon Mayeka Pauline Nyasukuta Dismo Junior Ferris Akeri Mike Jobo Mwenga Dimoza moja Joani Karimu Diana Morabi Ndemo Oininche Antemio Matindwa Somoro video Ingendelele kubikomukia Nabo igaote banga Gusi Institute of Technology Kisii Paul Nabo nilitukuligia we are ending a month in style as we start the week. May our Almighty God be with us. Asano made my weekend Shabana FC proud of Gusi. Abu bono yo atebire bintu biri bitakire gukwa weekend kwana Shabana na Asano onjo muligiri nyabutobe comedian ataba good morning and Soko family aigani ndoche Christopher Tande ataba good morning I thank God for the gift of life watching live from Muborangi Kenyambi with my wife Lydia Kirubo abana Sheila Matiangi Muranga Mikae mama Mungina na tata Muranga pamoja hadi tamata and have a good day night wala litukuligie mwanchu muligiri aigana Soko TV na tuatabire Soko kwenda aso mtandao kwa nyara ko bago tutumire kerengere kiago tigatura ligiri bali sensemo ya YouTube YouTube na arone Soko TV ugo to search kwa nyora itubwate mungwano yamona tinga na chiri kubaligi sana gaiga YouTube tindiko banyora ngakintali ko banyora ngamutebi yaya kiroko gendo roko beke gendo ikuru ku icon eliye kuru kwa okulika Soko TV kwanya oli bwate icon yitere blue ne chikara chaitu blue na yellow kwanya rakaba okuligerelia kwaranga no toramo nindo che mugenda takoligerelia na ndene chi like chino nindo choro mwancho muligerelia senchira yobekirano naboko nyara kabago to bwati senseme ya YouTube elitonyara kabatokoranga tonyara kabatokanda bositima Diana bosintu bwate chi message chinde as chi text message elitonyara kabatokora tugochi bosio na asumurobeli ni mbwate kaiga somtandao WhatsApp ndo cheshera kimtao bakura makongeni Jogorod baboke chwea Salomo Nyoni First Lady Doris Nyaga Karine timokogoti bobiero ndo chirabanga ko tura emambia bono kuri ne nyana ngiunkairana nyare kyungu gisoma kiara bantatriti nabange na wigwa Dennis kukupai atebanga kurotesha wono iga ategerete umurobirio kura siensemo cha Moi Avenue no are asumurobirio wancho muligiri aigana Soko TV na tuagatebiri obo no buruso bw'umugusi no murubeli ne Soko bwakire
na senchira yobwikirano tunyara ko batokorra nganga kitoko nyara ko batokogenda busio unege saku na nene mono egento twatebire ngelinga tukunyara ko batugutulese mambi ya bono tunyara ko batokorra nga tunyara ko batokogenda businaye Diana mugano nore naruche igoro nande no olese no anese Facebook page yane mugakoyo maselie tukurunga Zakayo Matiti Mugofu Zakayo aguruku Maititi aguruku mzee Zakayo Maititi Mugofu nigaibole tuchinsemo chia viga lakini obelire Nairobi kuri umwaka bwiriwe mochi mikianda 52 1978 kwa ngirire bwangu elwe mochi mikianda 52 mwako yo gabere gakomenya somo chiyo Nairobi kurua chinga kiecho boni gabwate myaka 52 noyomo 71 na niga kurwe kenyoro gekoro kwa Mazu village kegotoka chinsemo chia Mungoma wards ime ye county ya Vihiga mwako yo bwe myaka yo 52 ne noyomo iganyurite tatu mwabeseri etabweka ukurukunga Luka Matete na ando mwako yo na inyurite umungi na nyomete kenyoro ukurukurebeka muhonja mamukariga ategerera mugano gendera kai yendera agacha Nairobi umwaka ina batabi 1978 ucha kuligia emeremo babere Nairobi yakolire gasi lakini bono takuinyora sobo bija umuntu inyorete nise bwekelieta kai bono gakare gotebia abantu baratoke bamanyeta abayiri baye batebi gaki orosire kwabere Nairobi musubati achataka nyoma Nairobi ga kamutigira abana batano bono mugaka na barosete sana na maene gento kendi kyo kumingelinga mugako yu tabu atiaro nibo lende noroche Nairobi binere ile chinguru cha mwareire na Nairobi binere mamenyete no bwense bono lende kona kobolia lenga nguko muiraka bantu baru mate bakogenda no yeni ntutumanya gose buna tokale Nairobi ose tuabera abanyamwaka mwatwara irania masyuka Ntonyara ko toka chinga kichinde nando ntokali ko yairani okwanene amate kwa manya konyora nande gwakwana nabayiri bono rujo mugagoyo nyiriete inyorete nerimo lia tatu mwabo nonye mamu mwabo mwebire lieta mwacho muligire lia igane Soko TV umuroberi ne Soko bwakire togendete gukwana na ya senchira iyo wikirano Diana producer itego tabatoge no mutima komoke bono awate atenda mutima komoke gatwirane tunyata gusanga no mwanchi tumurigire tumumanya magia alegende tukoneke kokora save nyoro bitomna butambe toko tebye ngana Soko TV ne roboro subu mugusi egeta senambe ya moke wanchiro mugusi kwena iriyo giriaye nabigo ebirengera byayigonga kwera turasa mutima komoke tunyata gusanga naye genda gutuma ujumbe yago asenamba yitu studio itukolia rero na rantu bwatabageni amaboli narabwetega kuboligwa giri ben mugaka ringe gaiga nabigo bono mugeni uyo ndochire beni woni maite abanjori de monjito murigereria nabwateri boli lyae ekere ngerero kyae eriyo giriae igonga nabokorito maga igachinga gicirito goika tunya tugusanga ye mase ye muganga genda utuma ujumbe agasina by studio 078 mara kabere 6 mara 5 na trinere namba yo moerio nabigo asumtana ito Facebook no tore live nabigo YouTube tunyare tugusanga tunyare tugusika mutwe Eye ne Soko TV oboroso bumugusi kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyoria ogukwa gose okubonchureria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoriguri liyakibusani torikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchureria 0788 66 66 62
noganite skuru ase omwana arakora buya ase amasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yao emerori ito nige kogenda n'amaganio a CBE nguruturo bosombi uburaro nabuigo n'ekilaboratori n'ebirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Nje Daktari Stanislaus Misati, nje director ya St George's Nyamira Academy. Saba ibulinko bakaramya mwana wasaba no muko no turetera ande ko basaba mo vendera turetera abana kiagere skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full good library na environment ya skuru baga na berengia asaba na baito bagoso asamange twakeresimya se namba 0722734583 St George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Kwarosire asa maegelio yomonwa atabwati ebikoro noganetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegelio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochoke birigo county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu.tti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi.
Mwanjitu mulgiria atonyare toko irana sinchia bene atonyare toko manyari agende toko ene kiwa korase county ya Kisii county ya Nyamira wika county ya Nairobi kore nebo igo ali akwene kiwa Asia Vischaito na wego gwitira ebinyoro uno Mwanjitu mulgiria kwanyara gokwemanya na wego gwesemia amo negeta senigen Soko TV ya Soko TV ngagende gutuma ujumbe yago ase namba yetu ya studio 078 marakabere 6 maragatano na 39 namba yo moyo asubego to TV nga ekerengero kyao na wego eriogiri yago na lituganyete koigwa asigeta sengeito na begasomoro birio ensoko bwakire kikingo koira goika asaba limibeke merigie chae babire bagwesokia na kwimurungania magega ye factory ko bagekorusia amagoli ye chae asibate birumna nigo chi factory ye cho chabete chigosokia amagoli yensemono gwetania omwakolio etasiba igobe murungania gotebumna nigo chi county chinde chabete chigokoribia korende tibaramanyani kiagerete barabu bakaba igoli yense cyakibaburira aba director babo kwene kyabuna gwesokia bari na kubakwanira sinchira bene Mwanjitu mulgiria turategera roboti uru tunyare tugosuka mutwe amaborio amatindi no kogechiwo konene nigo kwenekiwe asabaremi ao bagusibe kemerigie chae maega yorogongo rwagusi kobosie ko asowakano we ponas korengana no mtandao KTDA factory entanganie kageire goche koriera igoro neria korwa rugongo rwa Eastern ya Rukiriri iwekagerete goche koriera chishiringi 55 nuguta isano ekero echa Nyamira factory ya Kibirigo erariere chishiringi 13 factory ya Nyansiongo chishiringi 12 factory ya Saganyi chishiringi 12 factory ya Nyangoba chishiringi 22 kere factory ya Yanjore chishiringi 13 ase county babeka ina ya Kisii factory yogembo ni kagere goche korere 12 kere factory ya Itumbera lire 11 factory ya Nyamachi 11 ekere factory ya Kiamo Kamaera lire shiringi 10 echaero ya kwete ngotogora tore pi okongo mugeni batebi nango togora tore chicha onyembari kogenda bateko totebia maya nigo bagotore toro bo sales bwo totebi ngane kene ngangongo dero tore tore munyaga inkiare koleta munyare komwetiense okongo mugeni eseneta bono totagete kaguyaitagendere ntotagete baingirie nyore neritukerimo imoto gochora to kumusamba karigereti omoseneta bwe county ya Nyamira erikyo kongo mugeni oyukonyogote banga na igerra baremi nigo bono atamero moraibwense William Ruto asepona siyanse yechae Dr. Matiang'i alengo office na alengo kalichiko twabwaterete ko rubunge yogo konye kemeligecha yecha ebona siyakinete ekere president irete chikura igato tedinga ntapanga kilimo moiwetegete Akia tatanga kafanya nini? Tatengeneza chai. Mwiwet. Tatengeneza maneno ya sukari. Tatengeneza maziwa. Mtaleta kose asira bye. Okongo mugeni ngoma tebiana Kisii aseria bwatatige agende borongeiga eseneti nerego etie bintu. Aboli nga chai yaito ya chiete agocha gototebie samatanga. Mwanje tulia bana shilingi 12. Onye president ya ajira baka mumiasi orusi kiwa za serikali obekeire abalimi bemesiye kiwa za serikali wairu ya bonus odanya kwebe ingitu cheno chikoruseliwo ototaite bonus yeitoirane ese ya koreki ekiagara ntusiri gyoshina ina tachiro chichitolendete ngendo mugusia amenyerete nendo gekoro kwebo bonus ababwatani bande nigo bagendere komochia ba director bechae ase korengana na baro bakweranga niga ba director bo bangaine to mugusinga kere bara swabisi nigo barachego ike ponas chishiringe 50 igwe kabone taraikirana nani yana yita toko nyorerera boiko yogari egato ye ponas ya 57 shillings nduse itoga nero ni bachede kobyata bakora shiringi 12 ege intenta de sacar abantu baito ga Nyamira no ga sabisa zamanche ekorno ga abantu bisi banya rekebera chibesa wecha ke next week tutadaga director boss bibaga renge in charge yechae baichega bagateri ngachibasa chechae chache pewechi no ana ba director baba chete me ba do bagoche ekura yani kilo 50 shillings takiro onega twanyote ekiro
umurimi akoegwa jia shilingi jire 13 shillings nobusoku sana ijire sana abaremi nabo ndoche abantu abangi bari uja kunyakwira bana school esali ntugaiga gusito dependent ya magana yechae omukito bwoko bariya abadirector bechae nigo tuomera ekera abadirector bange twatema ko bariya banga gukwanira ingwana igoro ye Ponas. Steven Nyarike Mbunde, Ensoko TV, Nyamira. Wancho muligerelia orobatiru ko ichani Diana ngabalimi bakoboka limi mambi bagenda bachikulituli bachaka kuligenjira bakonyore gento no mwali amaguri yago chichekera bonus yachire kwanyoranga nayo gukumisana umanyete gusi abantu abange bagache tichinyumba abantu abange bagache tichinyumba chia mabati ese nyincho echaye abana abo bachite chi college gosoma ese nyincho echaye bona kero konyora nande uri bigwechaye bakobe muchando hano mete chaye mono mone kero irete loan kendo ngire ko kuchilon chiro ni chake itidio nyoko irete okonyoranga ogo sabe ever pona sieche kirigora keho inyare ke o boost ne ira chibesiri chiabo konyoranga otigarite nanke bonando ire loan nande chegendense pi ono maete mwakolia naro chabalimi bakolera bali rete sana by the way no ina bakia mukama bande bagotogora ichaye bono buli miwe chaye ko bwa bero bokongo sana na machani abantu babintu bayadete kunyu basongo bakale bataraonje ya nyansio ngo bataraonje ya kia mukama bali kuigubi ndenda magolinga kiako bayiga bamintu ngakitenga innocent wabere to kwanire gente kigichaye sana engakitenga nechinga kichinde aba director baito bono abanyene babe bawe sokya bakwane nabalimi naro chabalimi kurwa chinsemo au chausi mono mona balimi banyamira by the way bari frustrated sana bari disappointed naro chabange bayimokiri bake kigento kiri kusikia kigostukore mete ekege ko butoremete eskuta manyomo ndago tokore cyane eskuta kuno ko gechuo konene ningenteke bomete gusi monta ko ganyero mwakoere bonus ge gochanya ole besa kwirira abana school kwanse school nero mete mono nanda bangina bagakioro lenjira bakale ko beroro ibisike bigo bayitoko bayitara kinende nande bakubuka mambye echayo takonye kali kupimu nere factory amanya gocha kuichinga kichia yetagete imaete ngaboni gabande babugete saa 10 kuchikupime cha igari yari ko igono begeto muntu mugondo nande yare bande baraire tundu bari aki nako bone gasi yego cha benko sana echinga kibinichi mulimi yago etereme chando wano ne nande nabo ikiaria gwayikiri utete kupima wate bunembe na nabona ubanyuru gocha kuye cha yendo chole wacholi gugo bone bintu nebinge biroro toske bose mwanchu muligelia abantu kiri emia yamo nigo bago sirio bugima bwabo wetera asomo chando umanyekanete buno burwere bwo moyo gose cardiac arrest cardiac failure mungwano yo mukuru ku Kennedy Mbaba ku ruchinsemo cyanyamira nigacha kiri mu berobelio kurukunga Medicare Foundation eligo chikokonya abarwaire bali babwato muchando yo enkoro uyu manyekanite muna cardiac failure sagatebanga aba umubaruyi bw'abantu bagusiriye ubugima imense no umonge na namono ni gakolire gitambukireke maiga yo gusiriye umungino ye gwetera umuchando yo satebire niga chikoba kakurigereria nene mononga bantu bali babwato muchando yo kunyara ko babali bagwikirwa ase chinyagitali ase chinga kichia bwango na namono koranga chinyagitali kiri ase chinsemecho chia South Nyanza nene mono kunyara ko bakire chigotwara ubokonyi gochia asabarwira bumwanchu muligeli tigatugo robotiru korwa asensemo ya kabere studio na robotiru ni gorwa riganiri noyo minto Steve Nyariki Embunde. Cardiologist, what a field. In Kisii, I don't know if we have. We have a cardiologist in Kisii. We don't have a cardiologist in Kisii. What does that imply? That people come all the way from Migori, Kisii, Nyamira, Bomet, they go to Eldoret, they go to Bomet, Nakuru or Kisumu or Nairobi. But we can do more by preventing this. When we did post-mortem, we were informed that her heart had enlarged. And for doctors or for medics,
they said simply it is cardiac arrest. That's the simple definition they could give us to tell him. But it's more to do with that. Out of this grief, out of this pain, I'm not a medical doctor, but I went the extra mile to understand what heart attack is. I've read, and at least I have knowledge. Heart disease is the #1 silent killer in the world. We have our responsibility to look after ourselves. And today I'm celebrating Kennedy because of what? He took that step to remind you and me about, our heart health matters. If we don't look after our heart, it stops today, everything stops. It doesn't matter how rich you are, how educated you are, how learned you are, how much wealth you have, how many family members you have, how proud your family have for you. It doesn't matter. When it stops, it stops. You leave everything behind. What matters is the impact you're making today, and you look after yourself. Mwanjito togotigana nayo niga baraiba kwa meli ya serikali bagendete kugikira baraibo muraibensi ya Kenya Musike William Samoei Ruto asibaboliria abasai kwene kyabonangwe sokye bale babwate ibande iriyo bachikolenta amonchorerie asobochori nabego burayi somwako cyabwe kiri bubere 2025 nebere. Hayo mambo sisi tunataka tuachane nayo, vijana wetu warudi nyumbani. Na wezi sema ati watu wa Haiti tunawapenda sana wasitekwe nyara, na huku vijana wetu bado wanateka nyara. Haiwezekani. Anaambia kule Sudan tunataka human rights ziheshimike South Sudan. Hatutaki wanawake wasumbuliwe kule. Hatutaki mauaji. Na huku nyumbani tunajua kwamba kikundi cha RSF hata huenda, and we are investigating this matter positively, quickly, huenda pengine wao wanapatiwa silaha za watu wa Kenya waende wakapigane nazo Sudan. As we are there to call out Ruto, to say what is wrong, to guide on what should happen, but the real transformation of our country will be done by the Gen Zs through the vote. Please, our children, don't let us down. You have made us proud so far by your courage and determination to correct the ills that bedevil our country. But you must go a step forward, a step further. Wancho muligali tutigalita sensemo ya siasa bali sensemo yekiama gia ODM nigo bagendrete goteba una omwaka bwekiri bubere 2025 ikiama ikige ODM niyo chikoba asensemo ya korosia serikali na bono igese banyari ko bagoteba nigo bakoba bagotigara na serikali ya William Ruto asana bana bateba ngo kubwatira na babwate na serikali yu tikoraera na nemono nigo bagendrete kuligereria inchira bachikoba ase serikali chingwanechi ni wachikwana asensemo gose wachikwane ta sensemo ya Narok tigatonyara koba tokoigwa chingwane cha baraya katika hii serikali. Na nawaambia hivi ukweli, airport ya Narok itamalizwa katika muda wa miezi 9. Maendeleo hapa Narok, na ndio tunaona progress inaanza kuingia. Sio ni kitu ya maana. Raila anasema hapa tu tunapita, wanga anasema ni hapa, na tunaona tunaleta hiyo maendeleo hapa. ODM sasa chama changu ambaye nanipenda sana, hakuna siku itakako opposition. Wale wanataka kuuliza sisi kwa hiyo njia, watafute njia nyingine. Bila nilisema wakati uchaguzi hii imeenda, hii pia imeenda. Tumurigeria togokorera siasa nigo kiama gia PLP ya chakire murubiri bokwene kiabona gucekere kurikia abarikia abaya ase kiamekyo asibatebire buna muce bari gukira na sinsemo cia mashinani eribanyare bakurikia abana chama abaya bunenchira yamo yakwene kiabona gucire kuyarigania asobo cholyo bonene boli busibu mwaka wechiri bubere 2022 asibakwaneta se county ya Kirinyaga nigegati yababwatani bekiamekyo basabira abana inchi kwene kiabona kwerike bare asobonge ne kura nabikubolia basai kwerike ne kura bunenchira yamo kwene kiabona ko shabari wesokia asomwa kolya nabiko kubika ekura yabo. Wanakosa kuwapatia heshima niko na familia. Watu wachukue kula. Mnasikia? Usikae nyumbani, usiseme. Nilikutana na vijana wengine wakasema ya kwamba
hawatachaguana tena, afadhali wakae nyumbani, sababu walichagua serikali haiwasaidii. Nataka nikuambie, kura yako moja ni usaidizi katika kiongozi na katika nchi. Chukueni kura, na wakati wa kuweka kura msirushe kura kama mawe. Kuweni responsible. Tusichague viongozi because of the popularity. We have good leader. Our party leader, Mother Wangari Karua, you know that she don't entertain corruption. Na ni mama yetu. Mshikilieni. Hii chama yenye ameunda ya PLP, it is much more ya kutusaidia kuliko vile yeye anaweza saidika. Tunasema raundi hii hatuendi nambasi ya watu wengine. Tunaona watu wakienda nambasi ya watu wale wengine. Tunaona our brother here, our neighbor, Rigathi Gachagua, tunaona venye alifanywa kwa sababu ya kwenda nambasi ya watu wengine. So this time kama watu wa Kirinyaga, tunaomba tushikane, tukue pamoja, tuweze kwenda namba. Nchombuligiriri tokobeka ebidisadi na goswa sensemo ichikosoli nikobono etimu ya Murang'a Seal ya ikolite timu ya APS Bomet chisigolibere asiligana liesagero ase egeti kia Gusii Stadium na namono musakyo ito Wycliffe Orenge nigekiranite ase keminanekyo na korosia orobotiro kubwatia. Etimu ya APS Bomet ni ganyara kwa yaregania etimu ya Murang'a Seal ase egeti kia Gusii Stadium abo ase etimu ya Murang'a Seal nyaka ba ko yikora chigolibere ase ligana liesagero abo asigoli echo nyaka ba chikobungwa ase ntangani ideke 15 APS nyaka ba kwenyonsia abo ase yakabira nyaka ba kobungwa ase dageka ya emerongo kianda na kirito chokomentwa no mogosori Levin Omondi akokwana nabaralia magega yekeminanekyo nigo omumanager bwe timu ya Murang'a Seal atebabuna nigo bagokira konyora obubuyo batangani bo musimu abo asata birobuna nigo bari nekerenge kanene kyo gochekokora omokie babwe mepire mengere bosio. Tulianza a little bit sluggish, but towards the game as the game progressed, at least wachezaji wangu wameanza ku up their game. Kimimi na go game by game. Game ya last ile Ulinzi tulishindwa. We had a little bit fear because ukiangalia timu yetu tume bring on board many players of which bado hiyo gelling bado haijaingiana vizuri, but slowly as you are progressing inazidi kukua. Nabaigo mu manager bwe timu ya APS Bomet ni gate babuna ngote mabare asaba konyara libachaka kubwa emepire kubwatia. Ile tabu tumekuwa naye ni defending. We have some lapses in defending na hiyo tutaifanyia kazi kabisa, na hata hiyo ndio ilifanya tukapoteza ile game ya Shabana game ya kwanza, na niko na matumaini itakuwa sawa. Tatu ama mechi ya 4 labda watakuwa wamepata hiyo uzito ya ligi, lakini natumaini ya kwamba watakuwa wazuri. Levin Omondi oyora mogosali bwe timu ya Murang'a Seal oyo enyonseri timu iyo nigonera atebabuna timu iyo nerene birenge beneno musimu oyo iga. Game imekuwa poa, tumekama up na 3 points. Tulikuwa tuna expect kukam venye tuli lose last game, hatukusikia fiti sana. Sasa tulikuwa tunataka ku come back at least tupate hizo 3 points ndio zitupush. Kuna a big task ahead of us. That's why hii win ya leo ni most important sana. Imetupea morale as players. Hata ka technical bench yetu pia wamepata morale na tunaendea points zingine 3 kwa next game. Bono timu ya APS Bomet ni gesi geta sorota ya KPL abwaseta bwati point ende yonsi mega yogo itu aseme pire bere metangani abwasa Murang'a Seal bono yatira gochia namba isanemo na point isato. Timu ya Shabana bono nero etanga ine ase ligi yo point isanemo mega yogo yikora Bandari FC ya Mombasa. Inko reporter ya Ensoko TV kurwagaiga ase geti kya Gusii Stadium bogataka tuwa Mochibosonge county ya Kisii Retriane Wycliffe Orenge. Wancho muligeli totigalite sebidisa dinande tokagenda ase semili ya Shabana igoli tukori goro yago soleti ase gosoli ase getikia Mombasa na konyara kwaba gekoyikura etimu eyu ya echisemo cha Mombasa goli ya MS Noti somo gosoli Brian Michira anyara tukaba kwa nyonselia Shabana aigoli yo yemo ase ligena disagere mwancho muligeli ni gobono asibono iga Shabana ebwate chi point sana nemo maiga yoko gosoli chigosoli bere gosoli entangania gosoli Diana ne itete APS Bomet nera ya nyarta kabage go ituli tukoli goro na Murang'a Seals asegeti ya Gusii Stadium na ndoroche club kia Shabana na ndingia chete Mombasa ikanyara kabage ko gosoli ne timu ikuruku Bandari na abugasi banyarta kabako yaitegolia ya mase liga na lisagero maito isako gande sebeji ya Bandari nebwate gosoli gete sana yoko tubeka mangana yege Swahili bakoli kege Swahili kiya bagokore cheche ili kurukwe cheche nyene mza
bono ekera na baro igoro baumira nete na Brian Michira ngocha na igwa umulike ito Dan Umwaga agochote abangomoro kibwoko nyonsi chigoli ine luga gochotumeka karabale se bunyangongo biechiko soli bali bakoche baumira na baro lito kolia ba ndone otonwa motonire bieta oro Michira nera na gatonete bandali bono ntuliko ruzibidisa dibia Shabana Mwancho buligeli tigango toigwe ngaki timu yito ya nyartu kabage kolibia batanga Shabana neyemo anaweza sema it's a game of chances. In fact, they didn't even create a chance, but half chance na wakafunga. So this is a marathon na ni kungangana, hakuna kuweka kichwa chini because unaweza kuwa mwisho kwa marathon but ukamaliza juu. So ni hiyo tu, alafu the worst thing also ni tumepata injury. Willy Gitamu ameingia, tuko tunataka kuongeza power but imekuwa ni tushamaliza sub, so tumemaliza na watu 10. So I think this is a lesson na a lesson well learned. So itabidi tu the next game tuone nini tumefanya makosa and then to work on it na tuweze kuwin kwa sababu kuna game kadhaa za kujiridimu. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. I think the energy ya vijana pia nashukuru sana. So namshukuru Mwenyezi Mungu sana kiangalia tumemaliza mechi bila majeraha. Alafu pia nashukuru vijana sana kwa sababu wamefanya kila kitu ambayo tumefanya kwa mazoezi. Nashukuru sana mashabiki wetu. Nashukuru sana management kwa ile support wanatupatia. So naweza sema tukianza ligi tulikuwa na maneno ambayo tuliongea. In fact I said na siwezi meza ile maneno nilisema tuko kwa ligi kuchukua kuwin league, tuko kwa ligi kuparticipate. So I think for us we want kunyenyekea sana mbele ya Mwenyezi Mungu na tuendelee kuwa zaidi kuliko vile tumekuwa tukiwaka. So tunaenda kuwa zaidi sana ndio tuweze kupata matokeo mazuri tukienda. Innocent ngagitena ibete igoro angana chiete irina kolitega Diana Musobante inga electronic waste nera yoko nkibaka Mombasa ngagitenge nebete girigo na kolite omurobirione ina kolina minyoke ngikere abantu ba Shabana akitoko tuwale subway akiboka tebe electronic ngante 20 minutes ya Diana na baba terekini ebini Diana yumati numuliki Diana numuliki rabra jole igari kuna kuinyoranga kinga kibintu bikokorekana ndeti electronic na jituko ira 30 minutes ndege Lio na bukwari kwiruka neke bakiuru wawe ande Mombasa lakini ndende kwenye baikire gosimeke mesi Mombasa aro chechigari chiabo chiko sororo clan kia Rosi we community kagenda ekubwatie bagutiotererie ngoyo sana ngakie momate Gor Mahia nere yagwata mashabiki amangi iyo ntunganjire ta mashabiki ita Shabana na namona yande naragutubwati gaigaso umurubelito barabungwa kana bali chibese cyo gaso isigeti abagere sorry amashabiki ya Gor Mahia yande okonyora gutaka gwarukira chinya sigoro osaime because nabakonyora lishabiki ya Gor Mahia liri gusi barora babwata maskani lakini ndege nteke mukiri Shabana yale atira sembe yo mupira wa Kenya nkilinga bono igumupira ekero kubwatigwa uchakira kororekana naboko bachibese emeshara yakabira umuchando sana club ya Shabana engakia magega kubanga none sabali yoko genda guchigwa kingoyo nabona Mombasa batio amini bakosali mbale konyora ibaka ikoro bese teyo lakini boni ganero nabakonyora bairukira bamura na arba nyole libaga bakwiruka bamanyanga lerera asigete bagenda uroche impassion yo kwanche gendo bantu bakwimuka kurwa kwanyora bachire Mombasa baimuka kurwa Shabana boni ganete bigikwa ko mupira moyale nabeko genda nete bigikwa ko mupira na Mogadishu FC litwara lishabiki limoliale mashabiki andaleta machaya 7 ndere ya Kenya amashabiki ya Shabana actually bakaikyo amatoke ni Messi Somali igo erebiya kana tokora le team yito yagendete kokoribia Diana uya sana yaturigeria ngo bali banyareka bagototomera gusubira gutomera Innocent make sure nga okombwatera gige kanisa na inchenda nyoka Mombasa wanjo muligeria data ni chaga kwegeri yagarara gwikochonko abe kebati
musoli bwege swata ba nkira Dennis aka musoli bwege sukurwa na Kuru Salams Club go ikaga chuba seito ataba watching nindoje Honorable Victor Omondo Miyenda watching live from Kilimani. Tuko pamoja hadi tamati na Anthony Ragori Rispa Waro Moiwa wa Bakinami na Freddy Nyandie Kamusima Honorable Boniface asaba Mukamba Painkiller agataba Salome Onyoni Joshua Mumbuya Trimba Vini Sanganyi Sheila Kemuntomo Solibwege Susuna Honorable Fred Oseko Nembusuro Engia Mwancho Muligerali oyuwa kurukunga Honorable Victor Omondi Miyenda ale chinseme chichia Kilimani ndogoraiga sekurwa estole town ya tali atambe sana na ndene robone state Nairobi nere achakire gutwara chi high rise chinyinge ekubwa ati pipeline nere bwate skyscrapers chinyinge abantu barabanga inyumba yemeyo kibwate ward yerabe gusi nindoche Anthony Ragoli agateba omuiboli Anthony Ragoli na Jane Nyabete from KU main campus na Victor Omondo Dennis Kerandi Lydia Nyaboke umungna mocheche umwana zilizopendwa Atambo Florence alafu akabateba gaiga Florence Isoe Thomas Makoli Fred Nyandieka Doris Nyagaka Beatrice Rutei Amos Kamuri Simekanyanga ose Sunekanyanga ose Simekanyanga Doris Nyagaka Linet Obiero Masai mwenyewe Mokogoti Unyangalesi na Emamba ya Kasarani uyu Anthony Ragoli mbuya mo Anthony Ragoli mata na mashabiki ya makuru sana tuakinete abantu mbere bamanyikane ta mashabiki alenga manene kurukare bunoyo Anthony Ragoli bande mbare bari gurukwa Kiango Imumanyi twabwate mboto ye barara Marieta alenga manene sana ekera twarorire bono babo Anthony Ragoli bachakire go chagaiga iyo twarorire nk'abantu baminto bamanyira abantu babo baberete asenchira yabe no mwancu muri babo musori bw'igisusu n'amashabiki yaberero babo Colton Otto Rogers Jariki Dennis Pai Kuku n'amashabiki yabanene mwancu muri na namono togotebigendera kubwatia Nsoko TV murubiri n'Nsoko bwakire Diana rango se SMS nchirago tunyara kuba tugojipunguza nandu mate chigo na gweruka uchigo sensemo yena maitio studio manchito muri yatere 078 marakabere 6 magatano na tene ndambo yo mwero ndo chateba Nsoko morning divina kuro babadogo happy Monday to you divina ni Bwoma kutoka Riamoni na salimia familia yangu na watu wa Nsoko TV bwakire asante sana na begondo chao tebanga bwakire bya Nsoko TV ninche moi Nyambeka kurwa Kianganyo kambi nduru kambi dura tebe Nsoko bwakire nabaigo oyo minto mudeni seke yomusobwege so tebanga kurwa na Kuru Salams Club wikagachiba sito watching live Nsoko bwakire asante sana andingu kasumtandao ndio Facebook nindo chana tumete aga video kai gari ngweka tuchese video yao ndo cheba igao ba Dennis Kokopae kurwa Tasha bono iga ntegerete kurwa chinsemo cha Moi Avenue Scratch no tori amo miyo morobiri Nsoko bwakire mwancho murigiriri biyakegima na nene mono mune twagatebiriga igane Nsoko TV nabatokandra gukwana na ese mambia bono nindo Jacob Victor Lenoi Omondo agoteba ku hotel ya Buga Village Bwomondo nigo Altunde twa kwa Nigeria Kirubo Enoch Makoli Nyaboke comedian Christopher Tandi Barnabas Kibaso Jessica Muraga teba na aligireti mwancho murigiriri nara okurunga sa Declek Oyagi agoteba good morning Nsoko TV from the Misty Hills of Washington Seattle nemoli yabasamaro yomo samaro inkoba ganelia emambingi ya ime yomorobelia the frequencies live the spirit is awake omwana Diana na boygo agoteba ne boy innocent ga kiyo voices are the heartbeat of the motherland let the day rise with rhythm unity and unstoppable grace Nsoko ne ya omwanya gitingo mwancho muligerali oyakurunga sa Declek oyagi kurwa chinsa mochi ya Washington Seattle asagoteba we are the heartbeats heartbeats of Omugusi na nbuya mono akiasogotoa message ngia senchire kamineyo na anana mono gaigando je Barnabas kibasagoteba Nsoko TV bwakire buya mono asenchira atabire bwirire aigadi bwakire mwancho mulili ntoko manyaso berete nabura toke gure nsengao Ega intuto tababwakire Barnabas kibasera agataba bwirire abana Barnabas ane tote babwakire bwirire
ngagite shift yae shift yae mbone kubwata Barnabas bono no yungo janara rangeli barbecue arongo rangeli barbecue elieta no mungao madelieta Barnabas ingoli tora bugango igana tebeli bono lya Barnabas buya mono Barnabas iga buga kire abuga sobere tetwa tebiri bwirire lakini ndo murubeli nensoko bwa kiro monchu muri na mono togatebiswa imeyo murubeli asenchira yobwikirano ilitonyara kabatokora ngatwanyara kabatogosuka busio na mono nabukuru birengera biyawo echaye bono twana gukwana gaiga samaiya ligoliria yabono li karansirense pi mwakuri mtu alirete mwako yonande bale umulimi bwechakiro mwakeraga nakorera amachibu narariyaye nabarayiga kibali muri ase uburayi bwechaye machibu kiaroro maireso kimoko umulimi uyu ogendete kugankamana numato kugankamana pia na etinda rimanya bujati gante wenga no yani mbuna kuwa kwerwa umetabari mbichae bono begeto monto mogono ko tolerari nae kwabukire kwabukire kimambi iri yako libakalero likwabangina arthritis and kwamara kwa disappoint. That's very bad. Pneumonia wanza nere kale more serious bono rende nabatokaro muchando rende twaranga ki ubulimi obwechaye bwaretero muchando sana nabondi juwete totaraikere ilio bali bako jara kwa bakurubire gelye nugo rusikali mwancho muligereli le producer ite achakire ko bebera asesebe ya kabiri studio tigatoka ndo mutima gotoko ira natogende tumukiri togende busitoira nase chigazeti no tuchialireti igoro ya mesagaiga Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Nuganete byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango. Ebyoma bikomenya asige kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao. E company ya Davis and Shotleaf. Nero munyangongo asika kimyaka 52 na kianda asobonia bwebyuma ao byobye bwekerengo kyayuro asaligoliria nigo bakonia chimota chipambu cyamache ekyo gusyalire bimeria mache chigenerator chisola panel amone chimachine cyo gukenura mache boygo ngukunya bali bisima ngwagacha bali swimming pool na gugisibya nkoni bara malyogo yo kenura machi asumu cy'ubusongo Davis and Shotleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayarigirnitie negedesenya kenege Kigali asamange bakirisimi ase namba 0708 623645 gose 0206 9668 77 Gose 0206 968172 Gose 0206 968324 Aye tata suka aye baba suka aye gaseito suka Oru Superstores Yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yetu chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire
ebitunge tyobolemi buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekene kiage getagwisirwa nkondithura maguta y'eching'eni omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokenakena naria kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Uru Superstores aso muchobo songo ebara ya Hospital Road amagacho Auru Complex ange na Credit Bank Oyonkeni Uru omayene Uru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awaminto. Samange akisimie namba 0111161500. Kusetome email info@ourusuperstores.com. Boigongo toka turashinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Ouru Superstores, karibu nyumbani. Asomwa Kenya Ouru Superstores yonyole vintevi. Nugaritiko korubwa gachoba nene gusoboke. Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao. Gochakere byoboroso wikebye kirama. Nkoni tole chichuma n'emisumari amabati chisimiti kwane kyuganetie ntubwate nigotoko n'ebintu by'obuya bwekerengo cheguru aseriguriora ikerie nigotogotoke nsemo ya tente omuchunyamira samange twakerisi nigwetire namba 0714213424. Asa Maria Tankuro Kwalis, Bosibori. Iga no Viki Hardware, ego tukarega tente. Uko bariga ni mwensi, asa magoria rinisi. Eye Nensoko TV. Oboroso bumugusi. Manjito mageri abu geta Senegal Soko TV morobilen soko wakire geta Senegal Soko TV unabutamta TV anga ekere kirasi semo chia chechi gazeti nechiga kichine tokonyara togo kumanyia lyagende tokwene kiwa irinaye kwanyara gukumanyana lyagende tokwene kiwa mensi ya Kenya irinaye nyene chinse Chesco na boy gotwa swati county cheto na gukumanya unabona ntubwate gistori chinyinge tugochikunyara togo sanga naye onyare gukumanya chika kisiri boy gotwa TV anga gende gutuma ekerengerero kiago ange mono igoro kemeriki gie bogie chai kemeriki gie chai twarorera bali minkora bali nkorera bali mono sana tumeke kusaye ngo twarorera chai gagu amati yawe ne bwate chai kwagorire chai gwachire gwa kondisiri kwagorire chai okagitenga nguchire okwentera amakwata maya nandi kwanyoranga nero ekocha asiri goridianse naboko chikoye kwanera ototebi inga kioroche kemeriki kere nabigo omwanchito mulgeria nabagotuma ujumbe yago ase namba yetu ya studio ya 078 marakabere 6 maraga 5 na 3 nende namba ya studio nabiga somtanda ito Facebook nabakonya kugutuma ujumbe yago ase nsemeri ya YouTube tonya togusanga kerengerero amo mwanchito mulgeria togoswa asiga setbono tonya togokumanya mangi kolende innocent tingana limu amria rero kurasi gitasinge ito tinyari tikingo hotebya akiri ne sauto ko swachi ga setio metene segment yenga upi kaitenga nande nabo ngora gotebya engana itu ya rero Nyentebya ngo ande sagulinge echiri ke batinama itinki kyange echiri bati yana gotebya toldi okoli ga singie ke batiko yobembe liralia agulira sana sauri toka echiri njera ke bati manji to morgelia njetingo gati no ninja njibona nchenge echiri nkore yane bonigere muam. Okay. Ere muam. Tiana okatairi ngarali muam. No litaitere. Entebya ya. Okay, Ngora nyoleli kunsa sokie mambe. Bota litako mwanchito mulira ligali ndali ganyete. Nidi gadetele tebago. Ngara itolia muam lyalero. Oliko teba igoro yege kosi yechingondi. Yekuragwa nendo. Nabo kego itege kosi.
gekuraga gegusige kuragwa ne ngondi okay igo otete goteba Diana iga inga egekosi giechi ngondi kirawine endo na begoita egekosi giechindo gekorawine ngondi chinara tegereira wancho murigererie kerengereria kiaongere kiege Diana agatagete korete birengererie biao gaiga kare goteba nga onyore egekosi giechindo gekorawwa ne ngondi ekina boge goitupi negekosi giechi ngondi gekorawwa nendo nabo kujara kwa goto birengereria biago inche nkora tegerera ndeiga nona bageni ba minto bagochaga iga nabo ntete batotebie umurabaro yunga kirende nganeye mwamu ngakie kare kebatinere kuru muinalia abatotebie ndogekora ngora moranda gagotara ne jindo alindo bege bidisa digiri jindo ga ndoga ora bagototebie mwancho murigereri tochaka ne gazeti ya The Standard na namono togotebi igaiga no tukunyara kaba tukurigereri gazeti twagotebi twakwira sumugano nigo bachagete no mugano koroki igaiga bagoteba nga ebibago bigete uniform jeji bandit tiganda jiro ke ibago taranyorerie tarigerie kigusiba teba ense ya Kenya asorogongo rwa Afrika ya mocha nero ebwata abanyanyimbo babwate ama soma maya na nene mono banyare baire ibintu biribiganirie asogotumeka asoborendi na nene mono nigo bakare goteba chinsemo ja no drift nigo kibwato muchando asibono bagateba ebibago goseji bandit chikariko bachikogenda chikokora obusalia na gosagana na gosalia obugima bw'abantu na nene mono gosalia eni borora asichinsemo echo goikira boni gese gazeti yagoteba nigo bono abantu babekirubiyara na abantu babekirubiyara abande nigo batukire koba abali bale asige-kosi ky'abanyanyimbo asibagateba basigali abo sabanyanyimbo abo abande nigo bale kurwa asekitengo kilikie echera kusekilikie kuligereria igoro yabasibwa na asibat nyarika bateba nigo bono muchando yo onyarika bagokorokigwa buna ngaki ebibage bibigendete gusumbwa chinseme cha no drift abande bakali gutuka bale ase ensemeli y'abanyanyimbo kikosi ky'abanyanyimbo segazeti egale gotebanga bali baire libaga byo kulinda obugima bwa Kenya na nomono kulinda omo Kenya nigo bono baonchokire na bakale koba bakubwaterana nebibago koiba enibo yaba Kenya na nomono obuyibwe chiombe mugano yi nigole ACPG akanes bakale goteba nabo kunyara koba gogwe someroro bagoteba bakwirigiria obutenengu bwa bwango asibonega babegete amalieta yabangwana bubara asegazeti nindo choyo makurugunga Charles Lotira Ekdor echioni chibicha chenyare ko bachikosoki wasechira ya bene gazeti ya The Standard bagoteba nigaro mokonyi bumu superintendent asechera ya erechinsemo chia Turkana na ara yokurunga CPL Isaac Kipkingitich nigare omunyanyimbo nera asechinsemo chia Turkana se makama nenego se asechio bistina ne chia banyanyimba asensemeyo nagaiganale police constable nero kalikurukwa Ileli Cyrus Kisamwa nigale oyomo uliotenete esto yokurusia chibunduki weli yabanyanyimba asechinsemo chia Industrial iga Nairobi nagaigani ndo cho mu police constable kurukunga Samson Mutongu nere nigale uliotenete chibunduki asenseme ya Industrial spagate bono iga nigo chibunduki chi elibwe yamo ne isano na ibere chire asama boko y'abantu bali bagotebekana bali bibago na namono bakale goteba na nigo babugate ama sasi ya mange na namono bakale goteba gaigando chenga ebiyumbe bibi anyare ko babi kwibekoro bindi bikali kwiruka sabalieta G36 babugate chibunduki chintindi asamalieta tinjaga teba ibago ichine chibunduki G36 M16 na M4 echichiriko binyara ko bachigotumeka asenchire yo sibakale goteba niko na hande babugate chiseska chikorukwa chipisto chi elibwe ya mochi mikianda na M10 ya mo asbagateba ni chiseska ibere chipiste china chichibabugate ase kerengeki bagoteba aigause koligeli Diana niko babegete ngabi bage bibugata masasi ya mange bugate chibunduki na nabakale go chinyora kurwa asa abanyanyimbo bali bagakora ase bikosi aona na mono bali abande batenenerete esto yokwana na chibunduki bali bwanete kulinda na bakale kwaena bakubwatuka na bakale kubwatuka igo mugano ina bugwe somera ACPG akane ngo yobwati tole lakini nande Diana gaiga nindo chibakale gotebanga abantu ni banki ni bagendete gweita asbaga teba gwikira bono iga uchakira umutienyi ugatana limo
gwikira umutienyu gatano gatatu mwaka wetete abantu chiminye 52 na babere nigo banyara tukaba bagwikwa gwetera asinjira yo gwita igento gotebekana abu nigo babere bago asbabekire asumubaro bateba abantu batano nigo bagusiria ubugima bwa sense ya Kenya kila lituko gwetera ase umuchando w'ibirengera bateba beita na namono nigo umuchando yo nyare kubaga korekana kuba omonene swateba woniga bali babanyagitari bali bakurigiria ibirengera by'abantu batebe serikali erusi egesibo gyo batebye umuntu otemire gweita ororo na namono banyare kuba bakurwa obokonyi ligokonya abantu gutwara obotorero rw'ibirengera limugano yini gole sepeji ya gatano gatatu na kianda ase gazeti ya The Standard. Manjito maligiria na netia ngwiro ikase gazeti ya The Daily Nation kwira nanda siringana limwamu lakini oranga nchiranda minyoka baka epeji ya gatano na kabiri. Obe kwarure intanga ni gwantigire bono mansori ya gatano kabiri. Na tigire bakaringana limwamu na chiri baka ya gatano na kabiri. Teto kaga nuburu bolitwa bwa tanda no kwa bugiri wigiri ororo. Tiana koira pikase ke marigie chae. Ego ichania sana tiana gotebyo kwanza nga kichi bonus chigo chikonyora na ndenda kumanyinga chi factory chiria chitene nirine kiombe kiria gya KTDMS ya Kenya nigo chori 77 na boiga abalimi bali berigitino ase kiombe kiria KTDM niga bari chiri buchimisano nemo na 53 680,000 habuna bwa bali mibale inse yoburayibwa KTDM nande bagotoricha yabwo KTDM asibono tokumanyigwa chi factory tyancha kirikorwa asorogongo rwagusi ntobwate kyamo kama na lyanyamwamu bagochikonyora ekiro yabe yemege gochikonyora chisiringi 10 kurwa omwaka olio eta eko baringe 20 last year yote bagoteba ne pound bono ni 10 ya chire inkeyo nkiamo kama nalia nyamwamu ine nusu ya last year na de last year mba community toche nyamache na itumbe iyo chikonyoera 11 no mwaka olio last year wanyote 20 okay a pound ata factories in Kisivu na Kisii Kericho and Bomet asibono tubwato Ogemo Nyansiongo Sang'anyi Mogosiekie yibono Kericho Kobel Kericho Boito iko chikocho konyore merongi yuko chikonyora 12 12 last year nguchine ko ligereria nyore irenga babwate lakini gere drop yenene sana aseka ase abalimi banyansiongo Sang'anyi na boigo Ogembo toche gianchore kebiriko Tombe Kabros Tiraga chibono ni chiago chigari chirigo tokonya tikatora chichi chia seito igo babwati 13 yungi anchore kebirigo na Tombe igo ngano enyansiongera ondieye igo yasugetense bakichinde chika yebwana yemo tumego cha kibatia goteba mote Sang'anyi kibatia mindo tolera kibatia mindo tolera anda la sekano na kichi kia hango tebi igo harire tobegocha ase abantu bali ba Mount Kenya osente abantu ba asba tebanga West East Rift ndebe bona abantu bali ba Rift Valley na South Nyanza difference yerororo abantu ba Mount Kenya buna abali mibono bagoteba ne gazeti abantu ba Mount Kenya nigo bari konyore nyinge una bagoteba asiba goteba nga Mount Kenya igo ya abakepi banyote 26 iwere 25 nomo mpaka 57 na bado nkolira balinga ni chinge baitu ana abantu ba Mount Kenya bakwane tigoro ya imenti tobaite imenti factory ya imenti na butambe konyora ya chibesi nyinge ase obo tolibye chaye ase no chabali mibakolera sana babonye yenga bayire barabu egara torora nga marigabo dare quantified date umete engusi yare uragara bata tebye bonus ye uraka kwarabe gerra igoraiga amanye ko bone county atare ko ba ya Nyamira bono konyora abantu basimigiti chae emitene angene town ngibata gutogorera na bagaja chinyumba
ebagoteba nere kurukiru egotoka Murang'a ebagoteba nga nero ya drop it mono bongi gochikonyora 32 per kilo 32 ge drop it ko 51 umwaka ulio ita 51 go chi 32 eyu 19 gakimba bwataka hope nimba bwate hope negweta ndutati bodo tokerera kuna chi milioni gusi bonge zito hilo ndubwate embu rukiriri tea factory eyu manyekani nationally erogira at 57.50 umwaka uyo igona ande drop it ko 61 e drop it na 4 bumba bwate explanation nabagati yabantu gonjole likwelire igonga barabumba ribeta na bubale national na bubale the leading ekoro kunga kukuliri tea factory ere gotoka embu erera yaringo makoli eta 61.50 woniga bono neri bwate neri yakanete igormono ere yo ere 57.0 makoli yaringi 61.50 wano se ochara igorigeri bonus ye buna yarenge okonyoranga abalemi bagusi nyamira nya kisi na ubarense pi na chichi factory chirense na kericho chiritwa kwanira lakini factory ya Nyansiongo metera stie ya bwate kakite 33 ngo chine ko confirm lakini nganyorte yarenge igorake na ndo chibono na factory ya Nyankoba iko yarenge 22 nerbo ni leading korusi last time yarenge iringa Yankoba yarengi 30 something tinyoriti arobia lakini njarengi igora ya drop iri ya drop iri pi Nyansiongo barai baito bali bultenete chai muigweta mangana yese mambia bono ningi kiabeire ligo lirie chai liararire se pi gabono na liria kagendanse siringi 10 gakese kilo astogote bwamna o motereri weke mbekeria KTDA ose ndianda betu chairman igata itukumira no mraibensi ya Kenya asi nyumba yo burai amo kwanirigo ya ekemeriki gichai na baigo gwakanu kuko abalimi kulinda abalimi besokiri na gukurira aba director babo bakwatinga management teringia na baigo tibagokiri obulimi bwechai Diana mbubwate abantu bali babutenenerete kero kubwati umugano bw'echae kero chete Kenya kerense ya Kenya yanyorete ubusibule bwaye 1963 ase bintu biri bitangania abakenya banyarete ko bakweria line nabiro bya sobwa ngono no bulimi bw'echae nande ese nyencho konya ababale kurukwa aba settler barengega igama bwenyanyali barete techae bagachaka gusimika bayechakirete chiseme chi actually cyali muru gaiga kera bali bande bachicha bagenda bono barura arende twanyore busibule serikali ya Kenya gwetera soburai bwa umu Kenyatta 1 agateba tiga barosi egendo ikorukwa Kenya Tea Development Agency Authority by the yari KTDA egerete nera balimi ababa kabake obotori bwa wechae na ane mono banyara ko bakorora ngekemerie gekora gia bwate potential guchikokonya economy ya Kenya gusikwa gachuchumi ya Kenya bagachakia ubulimi obo bakabobeka inse ekiombe kigia KTDA ikiki ale ku Kenya Tea Development Authority ngakiyo kurweli kiaberie na guchenji igo kiale ngoro konya omo Kenya na ane mono mulimi bwechae litanga ni tali kweroserie oboita kweroserie faida keroro kiligererie ngakyo mulimi yakonie chai yae kera onirie chai yae ngakya kunyara kwa gakwenyorire ngeri yae ekera banyorire ngeri barusi bintu biri mulimi yabiatakire gutume kuno obuoyo na bintu binde chibese chinde bamoire ne baire ne lyo mulimi wana sumu chandoga chakirete igo bwate mechande mengi goko boli KTDA rere kurunga Kenya Tea Development Agency Holdings yagatebi ne bwate chi broker goko ruji broker wate bukwera ni Kenya Tea Board goko babulingi chi broker chikobero ro barabarai aya aba director bande mpana kumanya machani yabasako genda mate chisa chindira botura boli aba director egento ngire barigire twatebo muchandure ngore se report ya sogete ya munya yari gotebanga umuchandure se chae mono aba director bande bagochoru mpamanye tibia sara bie chae bakona na machani mpamanye tibuna koraki unaoni gokwana na Mombasa ali asakale munadalia asakale koni akorutuga tokomanya bone byombe bire mae binge bikonyoro moseso bwo mulimi
igo bire binge igo manya ngabieruse iri agaroje gotigare uri gukomi igo beruse iri echae kiro nirenge konigwa aseli goliria bono igo ekero konyore echae kire ekoba Mombasa aria double at specific price ili turatebe ngale ririga gekora ni biashara bikogenda na Nairobi Stock Exchange ekoenda igoro ya endance lakini echae ngo ikere chimibere ekiro gose emye mona 53 180 kaki no 25 na chia rusi wo kwa makonyora yaletire muchando aya bono na matoke tugoirana oboli tugusimika tura onje amaugaria kana igwete mwagasimikira amauga na ratotolete kwanze weekend kwa gatolire aki injira tu akayatolire baba lakini na kwa chanjo kwa gatolire ogunega esumu mwancho muligereri no mugano yole ase gazeti eyo ya the Daily Nation page ya Diana nyareko bakuyubwatia na namono nabo kunyarako gwesomera iliyumanye ngani nkikigendere toro Diana ntubwa tumugano gaiga ase gazeti ya The Standard bakale goteba bona abana nigo bakale kwirigeria ubugima ase umuchiyo Nairobi na namono mugano yoligorikire n'umuswati okuruguvera mura uyu urumurikiwe gazeti ya The Standard yasakale goteba abana niko bakale konia chinchu gubotuko na mugaso asumuchiyo Nairobi asibakale korosia ubugima bwabo na namona abantu mbaro batenene tabako ba chinchu gwechibachikonia na ekeroko rumwana maete gokora ubugima bwa mambi lakini ekera abana konye banyora bali chi street iga bako na bakale konchi chinchugu bakale konia mandazi bakale kore biasara binde ese bakale goteba nga abantu mbaroro bagendete konyora lige sakurwa sabana abana batali kogende school na namono bakale ko bagokoligwa ubuncholeria botuko na mugaso asakale goteba nga abana banyale ko bagusirira ase ebiasara bune ebyo gose obo mirimo bune yo yo gokora ebiasara nigo bono bateba bale milioni ya mochi n'ugutaisatu kwebwatekana nekiumbe kia KNBS ikia sogeti roboti kyo mwaka bw'ikiri 2024 na ndekia batege kubwateranirwa na kusige kabuke kaigwa koboko nekiumbe kia UNICEF asibagoteba buna nigo abana milioni ya mochi n'ugutaisatu bakojara kwa bagokoligwa emirimo barabake emirimo mekong na nemo nabo kunyara kwa gwesomera CPG ya kabere ororenga ningikiria gikare kuirira abana abo bakare ko bakobekwa asobonjorire aya kera gwakinete ngwa etu no ematoko chikura ni para njitaiti ko ngaineri haya tingeri tingeri chibes jama bere chuka gwa gatumiru gwajikuyi hiyo ntoka na gatumiru tata kusema mara bagontebi mono mamona tukama na bara kantebi ya mabera aya ira mwa fulani akoebe sorete lakini ike mambikiria lakini naende boarding gochiagu gose school yaba serious tinje tukwa gwinte bingone lakini Nairobi iga karongo tara akamwana kanga na iga nokari ege kilitoteba una bagukwanira igoro ya forced labor ise kuligereria no nyangusi abana mbara okonyora chinga kichinde erebo besana okonyora umuntu akochobetiririo umwana osoa asoboni no nyine ubwokonia maru chichanga kwanyora abana na bagupimira abarebi amaru igo negenteke besana mwana onde bwensi ugukina asebono igo mwancho muligereri ubugima bwaye nigakoborosia selitu kulia rero nande gagokonyo koborosia rero kero kubeko mwana asemere meme kongubune yiga nige koba egasie ngo mwancho muligereri nabo kujara kwa gwesomera mu gano yo unyara koba gokorora ngaki umuchio Nairobi okare kobero omukongwa abana abake na namo nasibakale kubitiri gokora emirimo nako sana nako kero tukukwanira abana nande chisemi yato cha CP gazeti ya page gazeti ya The Daily Nation page ya gatano na kabiri asitoroche Julius Sogambaga gwiche ya eno ere twabere tukukwanira ghost schools twabere tukukwanira ghost hospitals yabona turayira na chisemi bado ndo cyo muchando yunororo achiskuro asitoko banyigwa nga wetani abana emerongita echiribu emerongitano bari school ghost students bakaba yani eserikali wakana chibaso cheskuru ewakanira abana batayo asibono Julius Sogamba omwaziri w'ekiseme atebiribuna no nyine chibaso cyo kubotko cyase school gose capitation chibaso cyo gutumeka ko cyase school bono tari guchiko chibwatoka bakali tukoliya koliro bunengi ase school amanyenga abana mbalinga bare asatebiribuna free day secondary education application form with ketoke a registration certificate a board of agreement meeting back accounts che skuru nabo iko
oika TSC ebe ya sign ilikire skuru gusi abekire sei ya kire skuru ngabane bwate naba abalimu bwate naba skuru ineroro amane kubwatoka chibesiri cha capitation asukumanyigwa bona no ene gwitiro muroberi ryo mu nemis abana mbali bali kiroro lakini batayo chiskuru njire chiri kiroro lakini chitayo kurende torocho tebirenga na chikoenekia otebire na chikoenekia buna uchiya korobunyengia na biga obodi kembekeria TSC kebege kumubwatesia erikoenekia buna chiskuru icho goche chire gushugurikirwa chika kebega au kwanera igoro yamatemo alia class form 4 na amatemo alia junior secondary asate birenga aborokia bagendete kuyarigania ase amatemo yabo nabiga bayiboli ntwaro kino ene nkuru asoro ngoro gusimba bete bakuboli gwa babe bagusira abana togateba ngabo niga kagotebiri omo icho medical set omo creep usiji slippers muikera ni neranya arika gukora amatemo ayikegara matukaisire goika nara ikuru asense media yichisemi amatemo ikire innocent matemo ikire asibono rende abantu babwenete kumanya kuyarigania mugano uri twachaka noro uri ngase gazeti ya The Standard bagoteba boni gekyumbe kia DCI Director of Criminal Investigations wetera asomo bisobo kuruku Mohamed Amin nigo batebire nigo bono bagochiko bakubwata abantu abange bali bari abakagirwa bagokonya obo bago bwoko iba chiombe gosetugo ase chinseme chiya notrift na mono unatwa gotebia malieta y'abanyanyimbo bali anyara ko bagakubikwa se gazeti esbanyara ko bagoteba nigo bono banyara ko bakonyore nsemenene yokorora ngango kora bari umuchando ibubu ibibwetugo ngakiye mumanyete ntwaroche egetaseni yakyamukia abanyanyimbo bagotebekana nga batukane ngombe yubu bibanyenyete bakuri yarenge engakiri ligeretie Christmas ndo chibona yarenge atebekana ngombe yatugite yarenge yubu ibonekera abali babwene kurinda abana inji akira bakonyara ko bagotuka ngana bakubwata ni gumo chando yu lige ko ba egento gyo kumisano mwancho muligereri somo mugano yu asepeji yakane na namono nyara ko bagokorora egento kelio oranyara ko bagogwesomi kurwa somugano yu anene mono unabono ebikosi by'ubulendi yachakire ko ba bikonyaba nakomanyanga ngiye kwero muchando yu peji ya gatano nalimo ase gazeti ya The Standard niyo bagateba umungwano yomo oyuru mu Russia nyara ko bagakwire nigwa asense yabo nigo arekana ko bacechelia abakenya na namono koira chibese kurwa asibale mungwano USA lieta okurunga Mikhail Layapin nigete asense ya Kenya mwaka bw'ikiri bubere na 15 nemo na agachakia yapwe yamo yo nyara ko bagakwenda na makabeso gucia saba Kenya na niga bwatwa eikiaeta nabo bisaba DCI kerabwatanetiwe no muchando bwoko iba abakenya kurwa sense ya Kenya gaiga na kubaira goika asense ya Russia na namona asibagale gotebekana nigo konya banyare ko babakubwatani gwa bande osaigwa asigi coast kia abanyanyimbo bense yubali bakurwana nense ya Russia amini nense ya Ukraine ono mu Russia yomo asibono egotebekana nigo konya agusaba chibese kurwa saba Kenya na ande gachitega iga esense ya Kenya na guchakia app yogo kabese chibese konyora ntuli gukwana malieta kwanyora app gete ne karaiga mu Kenya ndo buguli siringi 50 kumbo muntu ngona kuirale information yago mwanyora mwasoira no nese chinkwano gukwanira buya kwanyora ko konyora asenchiri yo nyare ko kubeka somurubiri yo batebinga ngo konyaro bedoro uibira ba Kenya nande nigo bateba nigachete asense ya Kenya nabo chakia app yemo yo kwanira chiloni kuruko African loan African loan aya nande agachaka cross chibes chinyinge kurwa saba Kenya nande eswatebe app nigo yakinete mono asekerenge kenene na akanyara ko ga cross ya inchira yoko nia kinchira yeme enene na nigari gukwanira aba Kenya senchirembe na aswatebire nigo bono chinga kichinde ayete akanyara ko ga kutwara umurubiri bokurusia abakenya gaigana ko baira goika chinse chinde asari ko bangaina chinga kichinde go baira roro nabagosoma umugano uyu nande bono bune embassy ya Russia imense ya Kenya yanyare ko bagekwitanga gose kwerusia ase ebikorwa byo mu Russia uyu okurukwa Elieta Laipan Mikhail
Laipan Mikael igolende seito ya Kenya ne security issue kwa roria abande batebanga baikire gaiga yo mintu chweya ai itwate betenga akanyoro muntu akamatebia anganche omite na ibere gaiga mitinye tatu lakini nimbwate national ID kile gento gekombe kambo mo Kenya okay ngonga ntongo chabale nandi batawara Diana igaiga omugano nororo bugukumia asa abantu 13 basiretia magimaba se barenene ya Nairobi na Nakuru ase batatu banyorete ko babakonyora chingo marakini 13 no basiretia bugima bwabo swagoteba nigo bakwirete lituko lia Jumapili igoro mugaso se ebalembe kere Nissan matatu yabuguriti ababiri 14 yanyarituka bagego genda na gutumana netrere ya mwase chinsemo chia Kariandusi ase ensemo ya Gilgil ese balenene ya ku Nairobi kwenda Nakuru nigo bateba abantu batatu nigo bayule ase nyagitari boniga bagendete kurwali ya chinko manchintindi na asboniga umunyanyimbo omonene bwensemo ya Nakuru ase lieta Emmanuel Pur anyaleka bagatebanga eba mu basukano yumube nigo kolekanete na asbachakiri obunengi na mono asaba Kenya bange banyaleka babagusiri bugima abantu 13 nigo basireti bugima abana abantu babwato bugima babwate ebirengererie biya abana abantu barenge isa abana nyina abana barenga bake na senjira ya bene bono monchu muri uri kunyara ko bakorora mu basukano yumube unyara ko bagokorekana ase chinseme cyo chiana ku na mu basukano ino bakonyora se page ya 5 na 3 ase gazeti ya Daily Nation etoko manyigwanga omurundi ya egari yo kose e driver yegari yo ni garenge go over speed akabaka gwitani kigali kinyingi sana kurende akagenda agatumire gari yenene ero ngakitoko kikali chikomo kyemezigo kerai tuomerete umuswati naro batebanga ereni gata itiko cross ye para kolende akarabuni garire go cha innocent bunego bateki bana chiko tuomana akarabuni mebere ko kukurwa segaririme omuntu tikari toroyomo asegari ejo abantu ikomye bakwete kengima koleno omuntu oyomo tikarete ekarari kwironya gitari akabaka gusiri bugima bwaye kikarare sabari yo kwena nyagitaria nkagitenga nichinga kishine no enda barundi baito chigari nkote bato no indi toko cross yento gatama macho bakero to gwita parari kolende na barundi baito chigari tigababe maiso kirare kero kolende bugima bwao oko kolende bugima bwabandi begasto kumanyigwa buna wikira boninga gwitani abantu chiri buisato chimisato nemerongo kianda na babiri bagusiria magima imense ya Kenya witro mu basukana bwepara asemetiye kianda ya itire atebanga ogukunigo kurigoro asikimekeri kya NTC kyabolirie abarundi kigali banyare bakaba maiso iri bunandi batiyo kunywa maru ose batiyo gutumia amaliyo gari yo gutindia bunenchira ya moyo kweneke buna uchi bali kurinda amagima abo Diana egona takatolengera liga se litangani nindo che gazeti ya The Daily Nation umugano nora abo mutangani toko gendo mutimo kwa maketo koirana bagateba nigo bono murubelio cha kigo bwo kurwania ebi emerobelie serikali ya William Ruto anamono haswakare bateba umurubeli bunori bwo kona cha ebese gosebango ndi gwakanirwa asobwa gachi kwichinyomba aswakare bateba nigo bono umurubeli uyu okari gotume kwa sentire be ya kisiasa na anamono umurayi akare ko yotumeka na kwanana chinyomba gochia asa abantu gete bali atagete ko bakora ngambanya ko bamwakira chikura tukwirana tusoso mugano uyu nande nabondengere tingonye ndi yanyari kana mu director tuwanchira tuigure simi tuiguno n'umurimi uri gusige ko ari mugano uyu no monena uri chai abageni baito batarachaga igese mambya bono tureigwa ngo mu ndo chimbaga sene wakachisimi senchire tigatwanda mutima ko makego mwanchi murira Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi enyegetaniro butamero chinga kichoboroere
korende tarikire nyagitari erabo botamero asogoko bokali ubuya bwekerengo kiguru utatiga Kasim's Hospital nigo tubwata abanyagitari bomanyi boisaine bakurwaria marwire ao asokolenga neti machine ichekerero obokore bwito nubwichinsemero ngebere nainye nkobara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga no mogongo ngokonya turabangina koibora na kuroberi uruiboro ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo ngutumia tole insurance au buna sha AON Britam naboigo Trident nigo tokotoka nsemo ya magina toligirenetie negite seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Nogani tisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo gwetere nchira ya help ne chikosi chito nigo chigwire ochasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekania geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuhakirisimi asenaba 0757331085 kusetulikere email riatirimba tvc2020@gmail.com. Sama lietangoro kwa Jackson Omae Yondo mwalimu Mokonyi deputy principal ase college ya Riatirimba. By name I'm Joseph Kawal, the principal of Riatirimba Technical and Vocational College. Riatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Eje Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Mwancho muligereri numurubeli Nsoko bwakire na namono nenseyemo njita kemeronge 35 na moyo cyabono mambichi abo tukire semambi yabono na namono muna dana na gote tutarande umutima komoke ngumugano nole ase gazeti ya The Daily Nation ogoteba nigo bono esegi yabe kirubosio gochikurwania emerobeli ya serikali ya Dr. William Ruto na namono gaigese bakale goteba ese gazeti yo murobeli buno libwo bwagachwe chinyumba niko bale goteba nga bali banyareko bawe ikikine kibosibeke gambiro nigo umurubeli yo ole mamincheli chiko na namono bagoteba nigo kale gotpa toliko abakenya bonsiri baga na namono asbakale goteba bali bakubayenete kwa uchinyumbe chimbali kwaewa ane ke bosiweke gambero kinangira bateba nga ase ege komite y'umurayi Sarosia yo kurwania obo kurmi mense nigo bateba kabananga nigo bwarosigwa asenchere taliko bwati alichiko na namono asbakateba kegambera kwa nyagia teneniri task force yu egunyara ko bage gotumeka abe byombe ao yabali bakonyara ko bakora obunyabi bwokoranga ngaye bikoro byo kurumi byakorekanire yendere gaye kurwanirwa n'umurobeli yolyo ogateba bwo kwanana obokonyi gochi ase bali banyara ko bagosiri obogima ose bakanyara ko bakonyara chinkong ekera bali go bakorobekana umwaka bw'ikiri 2024 no mwaka bw'ikiri 2025 kera tuwaroche abakenya bacheta asebara eligo chikorobekana asikeli bale otebanga na machika makongu ye finance bill na umwaka bw'ikiri 2025 ekabanga neke inyoryo kya omurobeli yolyo gose umuchando lyo betego gwateka
ekera abakenya bachita se bara mwaka bw'ichiru 2024 naga igantoroche umurubeli oyo o chief aswagateba abakenya nigo bagendete kuna chuchibese wetera asumurubeli yo o chief aswagateba noro nigo oikiwe bosio bwekegambira omugano inigore page ya kanene ya gatano nigo bono Diana nabo abakenya bagendete kuna kurigirira banyare ko babakoira ebina bosio bwekegambiro na nemono koranga omirubeli yo murai bwense yanyare ko ba gekurusi gorora aswakare goteba muno yo bwichi nyumba nigo bakare goteba ukari gutumikwa bube ase enchireli embe bateba anene mono akare ko bagakoenana chinyumba atari kubwatiri chiko buna batebete kera bachagete korosi murubuli bora bwo somero mugano yo asenchira yo bwikirano Amigo togo choma njito muri se gazeti ya Daily Nation page ya Kianda okwane riri ye kiombe kiriya IEBC ego chiko chako muri obyo bokolikia abakichukura abaya ali tukoli ale rongo chakera sabaute babuna target yabo nigere 6.3 million abakenya sibatebire omo IEBC chief Elastas etekoni autebanga igawuchikoene kebuna abasaye ngimona abajensi ngo kibari gwe sokya sobonge banyale bakwirikya eri bakigwa kekura asatebire buna igawuchiko chaka kurasi constituencies ne ward kwene kebuna abayakichikura kurasi chinsemo ngo babare bakwirikya kinga kikiombe kiyatebire buna nkere tayare asogwa kawe chikuroko nasatebire nga 70% y'abantu bari bawuchikwa kachikura nigo barabasaye Onyara mugana ya CPG ya Kianda. Omugano noraiga ase gazeti yubwate ya The Daily Nation oteba nigo orebirengerelio bia oyo kabeire oyo olengo monachi ebina anane mono oyo nde oyo korukwanga omuwaziri aselieta galengo muwaziri bw'abakoreri aselieta JB Muturi agatebe kikeirerete ekerenga kieyemo anyalta ko gakonyora umwana oyo ochereirwe naga igasagoteba niga kwanete n'umurai bwense nakumumanyanga umwana oyo ochereirwe ayasakurwa borori nagoteba nga enga kieyemo nigatebeti umurai bwense kwanye abasaye ba gens batarandese baranga amachiko yo gukikubarusiye bango nigarenga amabe mono igento kirire to umurai bwense akagechigwa naga igasagoteba nga kera atagete sachinde kumutigemere makamuteta buga ati chinguru gaiga nari geto mugano gaiga aswaganyara kabagateba nga nibirengera libiyaye JB Muturi asagateba muna enkakiyemo muraiwe nsaro rekane to twaro boba kera kerete ekiombe kili ketenete National Intelligence Service na kera achikwa kesimi gateba nga call to NIC and chief and ignored investors nyamba libale go cha sense ya Kenya kubeka chibesi cyabo namangana AJB Muturi nabo nyara ko bago somoro nyara ko bago kwimanyira umugano yuasenchira yobukirano Diana na ndi na kuira mera ke igwa samangana yechai ndoche kurase county area ya Kericho aswaute banga abarai na bakoli emirimo sisemecho nigo bagendete kwimurunganya sibatebire mbachikorusia abantu kiribuyibere bakora asistense mecho mbachigotiki emirimo saguri yobo kurumi bagendete kwene kiwase kambuni asistense mo kiriya cya Kericho na ntware county ya Kericho nere na ne county ya Kisene county ya Nyamira aserigoliririe cyae no kiramo ndoche abantu machiko butugali asiba kwanere goroje chimashini rero chimashini metinjiro chigotore cyae kiri chigotore cyae asistense mo kiriya cya Kericho nkagite omugano y'umanchito muligeria no chiko esoma se gazeti ya Daily Nation page ya 13 ochikwero nangana ali babo chikokora kurasi chisemo kiriya cya Kericho asiba chikubuta abantu kiri bubere bagokora obo bagotore cyae nabiga gati ya barayi bali batenerete obatori bw'icyayi ubwasi chisemo kiriya ase page ya 5 kabere Diana nabo konyara kaba gokorora asbagateba emyaka ebere ya etire school ya St Aquinas gotoka chisemo jia Bungoma ikurugu St Aquinas Jesikaki Secondary School nigo yabwate abana 55 na bane abo babwate amarito kera barenga se school akinende asebono iga mwaka oyo etire school eyo boni gatera twara roboti rundi rwonso rokoro ngabana abo babere muri tasi bagateba nigo abarimu na abayibuli babwatrenete na barayiba chinsemecho
likoranga banyare kwa bagukora umuchando yu kere skuru egukora umwaka yamo yamanya koteba nga yasokiri robot ruwa bana 50 na bane babugate amarito 54 lakini wesipate ababono skuru eyo nigo yabwateranire nakoranga umuchando yu anemona sibagateba nigo bono babeka egento kiliyote banga nigo bakwana na bana abu na namono kuligirira nona abana ko ba access ku ase chinga kichinyinge ekoro kubura kuri kwa abana bare kogenda chinga kichinde nigo kwirire tu muchando igukina na namono bagateba umuchando uyu bwamarituka turenge bwoka mubwate noro umuchando bwokonyora endwali buna HIV na echinga kichinda abana gwetera kibura buru kiegenga chiarenge chikote bunga chiarenge targeted uchi asaba na mona abana banyaruka gender based violence igabara igo chamo noro chegento barakore abugwe somera umugano yu asepeji ya gatano kabere unyare ko bagokoranga ki babwateranite na namono koranga umuchando uyu oerire dayana natebaiga muna twendete gukwanese chigazeti ayande na butura ya tigeti gango turarigiririe gazeti yeto ya The Daily Nation buna yakwanere igoro yechayo ande tutagete ese mambi ya bono turaigwa nko muremi turamwaribaga nintu twakwanira igazeti ya likire toko ribago wa kesi migo chagaiga ase number 0788666663 na nenekero gwa kesi migo chagaiga integetaganyo gokora igogo keyeri yogirie TV yawo ntutete koigwe TV go tugwa kwana na ando tete gwetegerere TV ige gwata abanda matono ni ntuga ige studio yakobo muchano etugukwanira umugano ororo chibonus chia sokire na namona iswakale bateba chibesti chikoina ngo chiase chi factory go sabali me chi factory a imeyo urongorwa gusi niko chire chinkya mono naro lenchirege ntekikia kechia abaminto tukubwatera na barabwa uchakiraye nonye ninje talinga nagoka gole no mwanchu muri na bukuru tamboto asenga neyo tutaragenda sensemo ya kabire yumurubiri ito ensoko bwakire chigo ikachinsaibere na igura bageni baito baikiraga iga baikire ben mugaka no are ni nduruche nabuguritie nduruche timaiti gose neri Daudi atumegete goitera gudia nduruche kagocha iga amomboriri irieterio oselimineti gente kerito es league wanchu muligiriri nabo konyara ko twakire simi na ndabona twagatebire kera gwatwakeire goko bekerio giria onse Diana Rango sentu bwate simi gara tunyara ko batugukwana no mutegererie so muligiriri itemambi abono gekora gogo toigwa na ndagwategererie yogi rio nyara ko batoibire ngeri biago papa sliese emugano yo bwechae oretiro umuchando asense mo ya busi wanchu muligiriri namba ito ya studio nigere 0788666663 litonyala ka batoko kwana asenchira bwikira mwanchu muligiriri bwakire uyansoko ensoko bwakire ningo to kwana nere mambi yabono onye mo kwana kwa maneke nyanze kirabo nse mo jabu mwaga mo not mugirango ono ama NP omulemi asenze mo yechae ya gudie kimanda debe kwa korre tugente que besana se abadare kitabaito bato iteteneri goririve ono ndo jena omulemi na bage kiri tali go kigwantia echai atikoira ase echipactori kiabo ono nda debe nali bagadio tokuria echire nga sokonia tutigana mangana koya inse muje factory kya saba director babali umuchando naba director gose neligoli echaye to yabere mbe buna bago batebi ngocha bali babarangirie sibikaro babateye umuchando noroli ngocha bali baturangirie sibikaro byabo twagenda batotebi nga echaye ganeriye ganeriko bengiya na ende totema na intumulimi atema tubaye echaye rengiya kujase factory ekidyabo ono buna toko baeja erengi ya gondo wende baka to iterigwe yende ya ko bembe to iterigwa baba ire yerengi ya ono janda debe no mujando naba director baraba bena babera bajyanya batari ko muremye ebe serengi ya ekiyagara ki factory yabo iko yago embu buna mwa gwato debiri ya buna bageze mugana ukwana magazeti patoroje bakugera igoro sana bono tumanya kubina ki ntugusi mujando kitobwate okay igobono twagekiwe ndori kuchiko bachaye buna nako tebiri gabana libabi ne kenyanse kerabu kuruma bamonoti mugirango mbiya mone kenyanse kerabu na kiobegete mambi yabono
Mbia mono sogo totegera na guturigereria. Mbia mono. Mwancho muligereri aigane Soko TV togotebanga nigo togendete gukwana ali ale sechi gazeti na mono twabitiriri gukuigora elaini yetu yo studio litukwana naye elituigwe birengere byago Diana ngagirete na borato ketwatwarire ekoli ndego sesi mende asoire tuigwe muligereri itonki ago totebia mambia bono elitunyara kubatokoranga ki togokora senchira yo gwikiranu liyo tunyara kubatokonyore ebirengereri byo muligereri ito ase mambia bono nigo togendete gukwanire chai ito yaletiro muchando sana. Hello Nsoko Bwakire. Soko Bwakire. Ngo togokwana nere nande ngayo kibwatirete. Zamburu na itambili ja dioreki. Ono no kotore na itamba. Tate binge kerengere kyao. Kerengere likirane. Odogo da dorangeri bumbi ya dogorangeri bo. Lakini ya dogo vendororo. Wako tevina wako tevi tororeja rendembe ya wako. Ono na tatu aenda yumo kinyosita. Wako tevi ja ya ba. Serikali nare watawajibu hasenjia na hoja. Na kila tu mwako. Ono rende to yumna rende. Kukia garende kinge. Ngirende ba bara shilingi 13 leo ndanga tu ayo na 40 kwa samsi. Factory yao nererie. Kebiriko. Kebiriko. Kebiriko irenga ino mote biri mwo guca kwaegwa. Shilingi 13. Shilingi 13. No mwako lirenga mwaetu. 24. Okay. 24. Akioro cheke meriki ke chaya abante barato gore chaya babeke binte byao. Abantu bona batiane de rambi. Abantu batiane de rambi. Batiane de. Mutana ha de bakurangeria omonene nyamukeria. Oro to ganyerere torore na kia ko barende. Okay. Uya mona Soko gendra kuligereria Soko TV na nene mona Soko to ibirengeli bya ese mambia bono. Tukubwate ibire Diana. Tiga tubwate ibire. Mwancho muligereri nigo twagotebie namba ito ya studio nigere 0788 66663 na nene mono tukwanira umugano orase kigazeti asbago kwanira igoro yekemerie chai una maguri achire akare kutandora chingoro cyumurimi ayo murimi ure nkagabu kemerie chai nigo kire amaguri batabono igisaligete ngo ndore ichiro igaguse wachi kulinga gaki ibintu biko bakwanyora ibintu bya salikire na mono twate batukubwata chisimi ibere nindo chenchigenda to na komesa kurwaria togo bekwembe ona batogote byo mwanchu muri no director ito na mono mutwa batebiri gwake namba ya simire 0788 666663 na mono tonya ko batokorora ibirengel bya ombire bibi Diana tutaragendra turaburukani siasa page 10 ase gazeti ya The Standard mbabuga tumugano gai bakale bateba ikiama gia Jubilee ni gukiranire ase bakale bateba Gachagua niga kwamba korolekana gutwara esiginyi ne okoirana gwikiama ikigia Jubilee ase bakale bateba nigo ke korolekana guchikumumiga ase umulimo wa Mount Kenya na mono bateba niga nyari ko gakorora gotumekwa bonus ba onchokire na gateba ikiama gia Jubilee nigo kale gotumekwa no muraibwense President William Ruto likobaga umulima o Mount Kenya gusegwa kobaga chikura chia aba kichikura aseseme yo mulimo Kenya asegachagwa tebire kiama gia DCP na kiobono iga kire na omunguso ase chinseme chio chia Mount Kenya kubwata amangana yo mo konyibwe kiama gia DCP Cleophas Malala sagale batebanga ikiame kio nigo kibwenete koyegwa ikugikiria nga abakenya nigo barasubwamo asensemili ya United Opposition na ndesi batebire timo basago chichago tobagana siasa na bekorekana bakorera bicha ya Rigathi Gachagua kwamba korekana ninga kemo kera ikarastini nyumbe yo borali ya KTN asababegete bicha ya bwese bakale batebanga Mount Kenya siasa bono ya soire Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua nigo bakwamba korekana nkurwana bare koranga ningo control yo mulimo yo ase Gachagua arekanire
gutataka kubwatanirwa na Jubilee na anene mono kubwatanirwa na onye Fred Matiang'i se kurigirino ni kendi yaitete na chite chinsemo chia naruka kirari gukwana oro tatagete kabisa kubwatanirwa na chinkwana chinde chionse chikogenda guchese kiama kia Jubilee na anene mono Fred Matiang'i ngo gwitinate betenga agatia barai bari abetega kukwana muri tabo atebetenga nachikoenekia mbachikoenekia inga mbabwate murayoyo mabaguchikochora ulachikutiniro borai bwo mwaka uli 2027 igo ngamba bwato umuntu on standby nere baguchikosokia abega kuriyo borai buri abu mwaka 2027 mwanchu murigereri buna twagotebia nigo tugenda kurigereria ya RSH gazeti nabo gwa kesi migo chaga igase studio namba 07886666 nigo chire isano kera chire 6 chire isano mwali gwa kolisa to 0788666663 litonyara kuba to kwanera buli mbitu bwecha sobwango totara aligania bageni baito ase studio yakara nindoche baikire gaigana na mono ntuko kwanera ese mambi yabono ndocha abantu bagenda tukolika tebanga baganyita bageni sana eminta tebanga tuko live waiting for Andrew Chend Ben Mugaka tokanyin kwana yawa ndoche siminero nire gaiga tetra kwana mo anchito mulgeria Elon Soccer TV ngagitinga gana cha kurindira bakogenda wake simya umanchito mulgeria sina mbayito studio buna twaga tebele 078 marakabere 6 maragatano na 3 nere namba yo moyo yana kusoma flash ntugo nyara wakira yo flash ntugo nyara wakira na senchire ya bena togenda ndoche ya soire mwanchu muligeri gogendra go kwanira ni tugo chagega litonyara ka to kwana ya senchire wikira Elon Soccer TV punguza rio girie kwerende ya Orie TV. Hello. Wakire biyanga yuko tunayito kwanira kurwa. Oyo sasa sibundi kurwa gesima. Gesima. Gesima tundubari nere gari ngakibaneko kwa nginyori ngerieta. NS19. Irenga mwaitwe. Erieta sasa sibundi nyaribari. Iyo twaje ikomune ibere cyo kumya. Itakoye kende assistant ya Kenya abono buno bwakogire. Nande asokorora kuane. Abatere kitabaito igabami kitabari ni mone cyara batu kinone kilo bosunga kurmo ko nyide tunubali. Obi machikiro komuna ibere. Lakini bame hotel ngari aba mukane me hotel nani tikate tunubali ende. Iga terecha ye uni pa iga terapaka kilo komuna 6 kilo komuna 8. Maibona tokorwa maitogo chia muna Kenya kongere kabreje no ina bane bajandike temba kwa skuru mutorero nyumba igo kongete bona mota gukura mune kerata abatere kitabonye mbago twaji beseji batige meremeye bagendeka Victoria baigo toire chae mangire moire mangireto mangiretere nge kale kwa nana mangireto bona sasinige kwa nana 43 lakini yaramo gwate bonus. Okay, ine birengeri bya umbi yamono kurwase chinseme ichi chiagesima na asa gateba nigo baitu 12 Diana. Negento gyugo kumisana kero muri myaka yati tugate yo mweli egara toligerelie tosoe aseseme akabere yugo kwana nabageni baitese mambi yabona. Elon Soccer TV. Bwakire. Bwakire buya. Ngoto gukwana nere. Alois Nyangaresi. Koro arali. Obe. Kaya ebonangu kwa nae. Mbi mono. Tukakwanire naye bono. Noye kwatete kukwana na indu. Senchire wikire nu ate batali twatete kukwana na indu kono mugusigo twabajire ngani twatete kukwana na indu. Noye tafanga tandete gwaka esimigo chake gaze studio. Diana ndigo ndo chichi abere. Chinsa ibere chiabono mambi chitete kwa soji tete kaibere. Karangoli gaiga igondo cha sechinsa mu chichi ko soli mugana noro gatebanga e club kia Manchester United nigo kia betege wakwa chigolisa tase yamo na Brentford
bono rende na bomorigererio gwesomera na ndonyo kuru yo Manchester United igona bokoranga muchando nororo senchire weekend ni toranga ngakitokora omorogerio yo weekend yarenge kong sana chinga kiri twariganiti abageni baitondo che baikire timeto setokora butorera of course setokora butorera senseme tigasete ko twamanyiri umonchi tomorigelianga na yagendreti na ni maite the last time twarenge ga last week batuburitinga toenge ligo lidie chai twakoire libagarie chai na liyo umonchi tomorigelia kolenti gaturariganie abageni baitase studio banyare bagusangana iye maseyemo nabigo tukatwakirenga mbyamono gendete usangana intwegenda ko bantu asomoro biri nsoko bwakire genda utuma ujumbe yago nabigo orwakarwaga sena baitse studio nabiga somtanda Facebook nabiga YouTube toyata usanga bine nsoko TV ne roboro sumo boxing eri teriya ndayana ndemo Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Nguriole bintu byekerero bunesimi, a laptop, a subwoofer, a TV, a fridge, na bwege bintu binde byestima tago chandeka Soki Electronics no tule iga asinjao nkoni tule bintu wichakire byenyumba ebye salon nonya ne bintu byobesi aseribuli uraikerie nigo tukutukanye mu cyunemera no bokorere bwito no bokobokera twakirishimye se namba 0702 669403. Eye Soki Electronics ibyo mucyonyamira mwesi mwariganirwa. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusia Electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde Ntubuata phone accessories na wigo ntulene chibundi chikorose bintu tokonya ninchuwenyo regi spare part chie chinguru Sungusia Electronics boigon koros tule chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga au tuline sababu yokole talentambe gucha kuligie byombo bunebi tutarira somo cyokebirigo nabo iga somo cyunyamera gose twakirishye myese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru amenaye ano mwibuli henritu mwano obugimo bya bwankyo Eskurio Borussia Tabak Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko umwana w'uburuso butingu bw'ikisemi asekerengo gie fees oranyare wakana abarimu baito nigo bari n'ubumenyi bw'emirimo nabo igongotiri barebyewa ao byaborokigwa buna kigosori egatiye binde nguru turobo sombi asaborokiwa ntubwate nyumba cy'uburaro asaba menye time endagere yaborokiwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722 408142 Gose 0708706239 Tabaka Academy School of Thinking
learners. Triza International Academy atari asichisemi choka chikurwegwa kurende boigo nenka yogotiria borokigwa asobugima bwankyo twawere tokwebwere byewa asoko kore bya tari asichisemi choka kurende nasi chigosori aya nkubwatekana n'ubumanyi bwa borokyo baitu nguru turobo sombi asaborokiwa cyumba chitu cy'uburaro ci laboratory amo n'ibirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka ime ya Nyamira County twakirishimisha namba 0756555986 Triza International Academy, we light the future. Baligania abantu banyamira none bari kumukise amaginde kyarantu wa means of transport baleta abana erinde tokuba amasomo yara abakonyenge kegocha anda bayibuli bayito baro already bale ase school way abange banjire nga at least kokora tole egasingia tokonya abana which mutugaiga are useful members of the society. onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego toka samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umugusi. Eye n'Ensoko TV uburuso bw'umugusi. Mwanchumo ligereria bw'Ensoko TV oburoso bw'umugusi inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa ya mayakorwa Ensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bwego litukoria Jumamosi ensemo nechinsa isatu chabotuko elio nchiko komanya mangana mayabu na nyara kubaga kuateka kurwa se chinsemo au rongorwa gusi county ya Kisii, county ya Nyamira, wikase county ya Nairobi na bwego chi county chonsi emirongene na isano na ibere. Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde aso gutwanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambiye. Ensoko bwa kiro mwancho muligari inche ni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matojo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni mahega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko omwancho mulire bw'Ensoko TV ngitaseni Ensoko TV nibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa Kurwe County ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde kurwa se County ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukuria Jumatatu bakari tukuria Jumapili jeni gongoro perpetual machin na nyora netrobin y'Ensoko TV oboroso bomugusi Mirna nabari bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitana nyechense
Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana majia. Korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate umwancho murgeri gwe Soko TV ntabe to koletera amangana majia buna to wateka kurwa gaiga miyoba katakati ubumuchi Nairobi igoika igabo sore nchekuru kwa Daniel Omwaga ni yene Soko TV uboroso womugusi. Mwanchi murigereria ntobe togwikirana ase chichiro ase tokumurekera ngaki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igo kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori yebimeri guna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igo toskato nyegera gende gotengera egetaseni gya Ensoko TV obona buboroso obumogusi Eliane Kerubo Frida. Amangana maya bunabotambe inesiro oye amate nabono niwe kongo kunyaretera bunatekire egochakira ime yargongorwa busi igoikaiga ime yomochi o Nairobi egatiye chingongo ao chense kera litiko olia ichuma ensayemo ya margoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kiabene Ensoko TV oboroso womogusi. Tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga ki chance asengencho yao eariganie asobo tengari botari no mubwekano Kurumu chomano Nairobi Kisii Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana majia asenchira yobuikirano emanya mange nabo igobwatira Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi Ensoko TV oboroso bwomugusi. Oyo numuchakano bw'umuchakano ime ya Ensoko TV unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamangana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera ritkuria Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo koretera amaya ya Ensoko TV erietaliane Ishmael Mogere. Nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengencho yao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako.
talia yoka ne betri yechinguru. Betri ya Autobot ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobot. Betri ni Autobot. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Muligereri bw'ensoko TV muroberi n'ensoko bwakire nabono nigo chire chinsa ibere nechitaika 14 semambia bono una twagotebeti umwancho muligereri rero ngutwara tole abageni baito nanda abonsi nabana siasa bara young aba bekiarege keke yegeke na namono tutagete kora kwana ase enchire yabene litorenga ninki kilikegendeta ase siasa na namono ase liro bali itulia gusi ase mambia bono nigonde na nde na tebi gukurwa sensemo ya kabere egesenye chunguli gya ruburai bwo seneta se county ya Nyamira Murangeri buno Muske Ben Mugaka ni garo musaye na nde gakubwata ni gune kiama kia UDA ekikere ase serikali boniga gikora ense ya Kenya gwitira sumurai bwense William Ruto na ntule na Dismas Endruche nabuguletie Ndruche gaigange ngerete ngotatebia ri Ndruche yenga yaguruta gochia na nomono nigo tuchikoba tugukwanera party politics litukolia ijuma nigo lyarengeli tuko lyarengeli na mono ase twaro chana na mono ase ebyama bire bikwameria serikali binde bya rosiri obomo bwabo kurunga United Oppositions bachakire korangirania Msamalieta Malieta ande talikorolekana ase a list yeyo ya United Opposition nigo mwancho muligere litigandara abali baga barakwana anene mono baragokwani anda sosole elio onyare ko bagokumanya Ben ningo ne Ndruche ningo Ben tianchakire nditalia onane ngwarenga last week bija mona sokonyara chingaki mbia mono Muske Innocent tangani kabisa kianga kanya sa mbia mono asinge njato bwereko tuomere the last time ande tuomere romandi tangani kabisa kianga kre abantu batatangira tawans pinambia mono ande mono ngakire supporters bane bali bakungakire kuko on online na say ground kurunyamira na kurukisi abantu bari young bonzo bagwa support I salute you all. Okay. Wakwanira abantu bawana nomona sabantu bari sichinsa mu Nyamira Ndruche mbia mono Innocent and is my first time we just study in Soko. I see you are organized. Thank you. So mbia mono Soko ngarigani nche manyikana tebuna Dismas Ondara Ndruche rine lietalia chite gwetera Ndruche is a sling komina yatura jigoria tonse so at 10 point karongo beke point yaniska saba na inchi ne bwato burito sana so baba bategereria banene babwate makini nene ganwache understand ege discussion to wate gabonere igo no bogolitie Ndruche litukoria rero ninyegene tenga echire kabisa echire Wancho muligereri kwegure Ndruche oikirega gase studio na nabono Ben Mugaka nera no arega iga asagatebanga okwanirie bari bakumubwate sikurumagega lietandire techa kulegeri Ben na togadate kwegerania se nyumba yoboralie liete koko actually is to one kero kubwate si umuntu ogoteba bari bakumbwate si kero batebi na akire ko kabana bari igo na ababwoniri pasa bari geto senje tole seke gusi na batugura agenda igo egere twana koranga twanya ko bari tumeka tole ase chinyumba chinyinge cy'ubuliki no nyambono iga kero ko nyora batenga bari bakumwakire ko murai bwense igo bone seke gusi kero ko gende seke gusi keme igo baminetinga bari bakubonye murai
Kokuma tu kwa ni support. Kwa support. Atirindike gusi mbuya to nawo gyo no nige swali matemba chaka. Bagachakira batosomye ibintu binde tutamenyete. Bono jingeli jiri tu ari kurangira ni chia muwa bagachichange bakareta awa. Igo asechira beno mwanchi muri to chake nkwana ya bono. Ntagete mu producer nandorere e clip litanganikia omuske Rigathi Gachagua. Nere ngo chakira nere. Okay. Na bondo chendrucho chakira basokia esling yae. Ben. Na ino buguleti bunyamasi bwa serikali. Tulwa Rigathi Gachagua by the way osomira marieta y'abantu bali as a united opposition. Kera tokorelieta geteritayo tochake kuburiria abunga iriberete. Ben last time nata tebetinge serikali ye barumba gendete kubanga bakabara opposition. Turamanya ngamwe ababangire. Producer ge ko batayaro ntebye egera tuchakira. Okay, tiga mu producer tarabike clip turake yu tuchakire senkwana yabono mambi. Okay. Okay, togendrete busio. Ben. Yes sir. Magendrete konyora wafuasi tiga togende sembe turake. Huyu Kasongo amepanga jama ya kutawanyisha opposition. Lakini sisi tumekataa. Na ndio tumekuja hapa na Kalonzo, na Eugene, na Martha Karua, na JB Muturi, na Linturi, na Bimi Mandrigiji kumwambia tutasikisana, tutoe mtu moja ya kupambana na Kasongo. Na sisi tunasema kama watu ya upinzani, tunataka kurekebisha Kenya, tuirudishe pahali Mwai Kibaki alituachia. Tunataka turudishe free primary education. Mnakubaliana sisi? Mahospitali hakuna dawa, turekebishe hospitali. Si ndio? Mambo ya hii housing levy, hiyo tutapiga marufuku. Na hii manyumba yote tupatie wa Matangi, aokote kodi, alipe ile watu pesa yao ilitolewa. Si ndio? Kwa wengi, vyama ni vingi vile mmesikia Rigiji akisema. Nimesimama kama rais na leo nimepatiwa kipawa na chama yangu ya PLP. Yeye amesimama, my twin Kalonzo wa Musyoka amesimama, na Eugene amesimama, na pia hata Justin, kila mtu amesimama. Lakini hii ni nyumba iko na upendo. Tutashindana ndani ya nyumba, na yule tutachagua kila mtu akae nyuma yake. Hiyo tumekubaliana. Yule ataondoka atakuwa msaliti. Tumekubali ya kwamba yule hatutaki Kenya ni Kasongo na watu yake. Mumeona, mumesoma kila siku kwamba hii kitu mnaambiwa inaitwa SHA, SHIF, inalipa, imekuwa ikilipa pesa mpaka ikapotea zaidi ya bilioni 10, na mkisoma kila siku ni tu hospitali, mnaambiwa sijui Lastland, wapi Mandera. Unashindwa Mandera, kwani watu wamekuwa wengi namna gani? Pesa nyinyi ndio mnatoa. Asasa monere liritwa chakira maybe kwanyerio giritara ikabia. Rigathi Gachagua agagoteba united opposition igebwatere igatwara Martha Karua, igatwara Eugene Wamalwa, igatwara JB Muturi na Ndengoli Natigari na Natembea. Lietandreli yaburire kuruoro na ande nara kera Jubilee yabwate NDC yabo gotebanga onye muri yabu mumanyete bali asibali. Matiangi na rotali oro free. Nonye kole SSM ya serikali. Kia mageno genda to kare chingona nere ya gara bano aseli kundoje kurwa zaba ba united opposition bali kumukwa. Bitanga kapso moralia sande zeri baga. Umayete Rigathi Gachagua. Opimire ororire who is Matiangi. Number 1 akerota bwa desa yao. Kutete kujikonyoma bantu bakora to serious. Toko bange nyangi utara bakajesa yao kujikonyoma. Number 1 Matiangi failed. Na kia failed. Tabwate chama yae. Number 2 chama ya sereti Rigathi Gachagua Matiangi osoiroro. Chama ya mosereti ikuruna Jubilee Matiangi osoiroro. Nchina bugambuga ngo igaseli guguru ase serikali na litanga ne chama sasa kwa Jubilee. Jubilee alengi kara lengo mubungo matira. Bakaseli guru on president. Warot. Number 3
Rigathi Gachagua ororire omonto oyo tara consolidate usi Kisii na Nyamira mbali ko support kwaro ja chusiga baba Onsoro Jafet Steve Mogaka na bajumbe bande babezo Kenyuri bale ko kambe kutana Gusii abantu bale ko ja bange in thousands abange bako draw me support for a president yetu kwaro so kana Rigathi Gachagua ororire bintu ebinyo ko happen kurugusii or na simbarati tali ko jase matiangi buyo ororire na abantu abagusii aba abana serikali mebale so ororire omuntu yo ngutonga inari nande wamurukire muri the project njetiko bela sakira ko project kwa sababu takwa ati chama ya Jubilee na yabaikoyo chama ya UDA no mwetenga ye wate eko kena na mono emisizi emene na mono chama ya ODM no mwetene yabagere chama yo mugusineri na riri swali tokubuli na aino mugusiora tatebi chama kiye ino mwanyorire no mwana kingo chokoro yatara kwana so mondo le ODM no mondo le UDA no mondo le Jubilee tawa ndikora monde kwensi kwa sababu ebyama ebyonzi nebyama ntabanyene Jubilee yabaikoyo UDA yabanyamato ODM yabagere ogusito kwa chama ikine ki watete nga chijame chisato umugusioro rategere taramonde umugusioro rategere because mete na benga na kore kwa ndibete ngombe ane ngombe ya sagale toko tene ngombe ne yao okoseli one time okay onye matengare serious are kubeka bagusiamo arose chama ya yesa ikayaye elinde mokonye kwenda SMS elienda ya government ku negotiate. Okay. Yes. Mr. Ndruje tumiranete ko NDC ya Jubilee. Yeah. Line up ya opposition kwa yegure kwa Sobna Gachagua. True. Lietalia matienga iria chete na aroche baramu. You see Innocent. In the attack to raise a politics in the country. It's important. Egekogera there is a culture twatwari ya siasa kurumaga from the history ngago ikotware una my friend umwishimiwa tebire otware esaiga yago tware enyumba gete otware Jubilee otware sijui ODM otware sijui nini, you know ekeromati anya soire siasa ya Kenya ochire go change standards ya politics in the country. Ekeronkonyora serious politician yago tebanga omukalenjini nabwate chama yae omusigi koyo nabwate chama yae omuluye nabwate chama yae. That is what ekogendera collecting the group ethnicity and grouping. Correct. Today ingisaba tabio mwishimwe una kwanire gege ntonkera kwotiriga igana neta itenge tumie kumwiraniri on that question. What the president oyoro William Ruto niga sereti gukoru Jubilee bale na Rigathi Gachagua no maide bado chama ya UDA ne sereti Rigathi Gachagua kwanza goje ya Jubilee wane ya basereti na maskani eyege ya mwimbichi ku office ekamurege tali. How fair is the party? Okay. Etokwa about Kenya, you may have a party erenonye ekoroku Jerusalem party. You know Jerusalem means saint. Erengia onye character ya okere embe. Party tego change anything. Okay. You know UDA tokwa about today. I was in UDA party. Injina ngo drive agenda ya bottom up economic model. Abantu tunamote babangi bajira at the bottom of the pyramid. Mama mboga abantu bakona nyangitali batabuwa tichibesa school fees baba challenge abali bala say a triangle at the apex na bwa abantu bayinga bake bali the rich bona kero kuri as governance na leadership ya bare ego contradict a campaign manifesto were in place. So today if we divine also kuri gusi also babwate crowds if babwate such divinations, but also those crowds are controlled with resources. Okay. Asabanta bangi, you know the good in good politics you don't influence abantu wetera ni chibesa. People should love you. Chibesa supplement. Okay. Lakini business ya UDA today I can tell you across because nimbwate foundation ya UDA njetini mogani say UDA. I've been there, we had meetings ngakora kambe abande bacha bakanyora UDA ke exist mbama itenga the one series wa UDA kero utako seli gukoru uno muskate bakera kuselu ku Jubilee. We formed that party. I was part of the formation ya UDA. We knew what we stood for. Una bantu, una leaders. Togatebanga na Kenya enere utiruta gutoro kiri chiko konyense. Rori tika Jubilee. Then ya ratubeka narrative ya dynasty versus hustlers. And we saw what Ruto was speaking actually is Jerusalem in waiting.
ngigia kia korusirende na koroje NDC ya Jubilee. You see, and I got a key. There's something we believed in as a Kiamagia UDA. We believed akore different leadership korwa seli the past regime. Ya ngo koroma they used to say abduction sinje ngenga ki Uhuru Kenyatta. Lina anunia abantu bango kandamiswa mbabwata mbango chali mangana ichi hasola abantu bango sava mpaka hospitals bagateba the big four chi kandamiswa bachire chi handshake. I expected this regime bagateba there is some too much borrowing by then. So Ruto nabwate a different approach to this implementation of project they say about. Okay, bono kwa waikire nyombe yu kwa bali roro kwa nyolire umushtuko washtukire kwa ruroro kwa chire Jubilee umwaso tokire Jubilee nande. No. You see in politics not na benga no mongino ole chikoni ali okorosi ndagira. Kero chikoni akorosi ndagira sasingine mbaro konyo guiterevigeli. Mara isani yagure ucha. Mara ege kombi ege chiko kiagure ucha. Mara kwara telele wachi kora kiri umwana. At the end of the day again totagete no bokima buyi. Okay. If you deliver bokima ebigabinde bire tikabira mbi watisho. Umwateka no yole gatigati mweshimiwa. Jubilee yachire in picture. United opposition to Aerolid. Inubono buna bali muri serikali go mwanya oliro bunyamasi asaba ndabekera bagutwara injire bajagire gotengoyo komatenenge. Erutiano deina. Siasa ya Kenya no nyuma ya tabia sana. Uso kwa chama cha kambire Kenya ga na former president once ba chile bali kule once no yole moyo. Chama ya KANU kera ya ruetoro. Kipaki taso na KANU. Kera president de ya geti chama ya kule. Iwe life span yake ama chama ya PNU ya renge strong. Ya Kipaki. Kipaki ya geti ya kwete. Mont paka wana tumanya ya chide kuchi. None party leader juma ya goroko. Ginero robando. Chama ya Jubilee ekera Uhuru Kenyatta aruge office iko ya kweza natural death andete ko boka kabere ka there is no way chama ya Jubilee era produce a president musko ya kadana ati ne serikali ya nga sabira madeni mono serikali ya sabira madeni ya mange sana ne serikali ya Jubilee asema tianyare watu ne deputy president lakini William Ruto ale ko decide geregendo na William Ruto amadeni ya ko kwandra matengo ya kunya izibanya leta lakini kete umuske William Ruto na arenga orase chinga kichinde ndantu amorochi go defend yoko kabesa Mayote ikarenge deputy president ya Uhuru Kenyatta lakini power asiga ulile arenge deputy president ile puppet boss lakini mtu alikuwa make decisions pango ile jacket ya trend online president eko ndati ko seko ngure nse isiko umuntu ko receive mati yanyonya ko maeli innocent ngota kandi tuaba systematic as discussion na ndi tuaba structured etwa kwa na mapema ngana ki challenge yagerete one challenge oseruta affiliating serikali Uhuru Nembe tigache na UDA egera rusio boso kwa 7 one of them was ereta go boro so tinkwa leti go senga bali imba borte bobe that ye kila kitu discuss here we are discussing oyo na chitine alternative ereta go boro lakini ilanire asa makabesa aliangukana but he has reduced you see we were not discussing about the reducing was doing what because one of the things kiagareta tugatebanga tigato support William Ruto tatu subject to the dates chirime bitu arenge chirengo campaign reform chirengo kana kerago torani orondo is not about cha reduce or cha very what level it's not about the degree of borrowing it's about ngwa to kaneti orienjera ntwa banyane toko manage total go borrow chibesa okay wantegera so round we discuss about bali aba chagete ekera ogo cha kamba chagete we agree but yo chitako to komboa to everything ana ki nduru go borrow Muske akara Uhuru Kenyatta arigeti are president akasoka bari na matiangi are interior CS obosi wogoruga ebwarenge 250 karuta aswa woniga bari 130 obuoyo wogosimeka jibando ebwarenge 7000 ruta ka produce woniga bari 250 aitani madini yakukora taka ndito nayo bantu ni chiproka chya kwa kana akatena etokureduce obuoyo beyo obuoyo to endege tiyo mwana nje asimeke jibando kuru mugondo chimanya ko market chi reduce the pay tali na to kana blocker ende jwa kana echikora jibando kuru siku akakana aya ko goja mangana wa serikali ya Jubilee asale sana lakini ekero kwa nemero bili kwatabire igoro yo ubolemi watabire igoro ya oligoli yo aminiri yo gokea wakwa negoro yo bosiko kea ligoli twaro chumura y'umukuru bwense Uhuru Kenyatta kagoteba emirobili mubwate ego serikali yubwate ne yo gotema isa chindo maete emirobili yo gotema na bera era succeed ose ubona gakwanera nane mono iyo kurubu rwali na ndi toroje crisis ngeroro
omarene sha abantu ori testimony na sha ngwakanirira abantu abange mono paka abantu beke wango geinze thousands of money NHIF yarenge chikatel ekalo kora abantu ba complain bari chikatel ba complain NHIF ninge yarenge ikinjira bara ko benefit ba kwati nyeke tal fake ba kwate chi beneficial fake ba kwata bari mwana aje ndindo president ko tena nyeke tal yarenge kuyega ya de kwa kana NHIF akurari murairo yomo Pamo kwa liberation mara 10 uko goro komo but Benny scandal neroro because ko oje ngento kenda kuona tani kelkia linda jamii na linda mama president Uhuru Kenyatta arakota yana ngalinda mama ngayo muntu ndera kuchi utero tero na ki keto linde jamii yonse innocent you know the thing that we can because we are moving we are young leaders nande keto leaders tutete ko konye society neta ketu be bit sincere ekero ruwa focus ti linda mama na manyete abangina na ubale siraini you know abangina na bwe jamii in short mata basaja ntongo na toloje atwa tuwe karakali nini ekero ruwa focus ti kulingane program yange in place abangina mbabwate share ne ase pro na bako chandika abangina sa bako nonyema this is maternity whatever challenges uruwa kateba bako andabanyora abana bataliko nako you know ya ingeri ya soete ko bisi akateba mara moja it work like that then igantobwate question about abagotu kwa gure several times kuri serikali yato ya soeta mamlaka abagotu mbali sure that's why go kupatisha ogere serikali yuko patisha they are not sure you can't government take out something today oimo kemambi buna yako tebeti go rwamini you know people have lost trust in government so ekero kungona ki Uhuru na tebete gende ikialinda mama nki engoro ekiaruto ne kyo kupatisha na bakiko kono seruninga but yes grounding keyo ngeli exist na anda I need mountain challenge because you can't rely on the people nga opposible arule 250 or say 240 wachire 150 or say 100 when life is difficult what sense does it create only opposition ngi 100 when you have closed my business. What sense is that? School fees, no. Health fees are serious concern as a country to Kenya. When someone tells me chikatel na chicharetri challenge nga bali bago pinga serikali ne chikatel personally am cartel I'm a victim ngwakane bili nyagitali I mean it I'm a victim I'm someone ngwakane bili nyagitali mbwato moroire in the hospital mbwato right go tenaga zeru ninga ga today and so konte venga SHA is not working. Okay. Igen to kwa rekanire ko rutendo ruche go chia sikere ne chi police chia serikali chi yote abanchi go kare mirimo Ben bono iga narora aba kwana go somungwana yo monaro tete go kiki na seke gambero litangania chi petition ya serikali asumuruberio housing asaga teba bali bagwa kane bange because neba ne levy bali bagwa kane bange mbali beneficiaries ese chinyombe chi chia chagire kwana ngo chia sabanto bagutumika ubusani na nene mono koligereria njere president yotumika wakorere campaign yokwirana na ndege ento kende ngeroro kilikie ko rukungumuruberio SHA no ibatebiri gubwa tubututukano na nene mono committee task force yokoligereria amangana yochiko kwa abantu chibese bali banyora tomo cyane tigango twigwa se video yo era busyo tanyara kwa tokonyore birengereri na nene mono twigu ikikelikere guri birengereri. Party, we can say with pride that it was our administration that oversaw the implementation of a new constitutional order, and we did so within the stipulated timelines. As a party, we can say that we left behind a more connected country than we found it. We doubled the number of tarred roads, increased electricity connections from 35% of our population that we found to over 70%. We began the process of modifying dilapidated colonial infrastructure with the introduction of the SGR, the development of Lamu Port, the revival of Kisumu Port, amongst many others. In health, our Linda Mama, the removal
of maternity fees in our health centers gave and saw great improvement in maternal health and improved child mortality rates. Our management equipment services saw medical equipment such as dialysis machines, scanning machines, laboratories, and other equipment become available to distant corners of our country, with counties like Mandera being able to carry out cesarean sections and other such operations for the first time since independence. In education, we restored the sanctity of our exams. We maintained the free primary education that we inherited from President Kibaki. We expanded the Murayi mukuru Uhuru Kenyatta ogatebe mirubiri iria akorete kerare Gasuburai na ndi kwari National Delegates Council yabo anemo no bunari gukwana agateba kerare ngo Suburai na ruchi bakabana bakwayu cover bali chi school agakwanire mirubiri akorete kuruwe kwa na nestima lakini asate birenge mirubiri ya serikali ero Suburai ige korekana tibuga tiburo sera chiko kwa nyabakenya Kiango tebi na omaete etkondire moske William Ruto tena ya chorete kasi yengo ngen so that a change Kenya. Aba Kenya bange bakateba na Kenya can only be changed no moske William Ruto. That's why aletire sha aruzidi NHIF. That's why actually new education funding model akatukutelia ngoro ya kale ya benefits cartel choka. Tuja sama na Linda Mama. Linda Mama, yungo tebe ya sha na Linda. Yungo tebe. Linda Mama, ya benefit some individuals. From people wamanyika na serikali, benefits balenga bake. Lakini Linda jamii inkero mundo. Oni go mwana muswati ebwata ndi chikorongia. Anda sha ekomo kafa kiregento. Egento kakome kuchinyekitali ne pension yoka ne yanga yo mwana chikubekero mwana mogeni. Unlike ili akaya kitambo, wikutu wale connection nenye ketali kuzo no ketali umanya kana mundu wa serikali Linda Mama menya go kata for. Ko wata mangana affordable housing, kwambo le mangana affordable housing, mwate na o na banda ba kuna je taxi, wakandele housing, nyumba ya gachu, bakini mbayo chinyora. Abuna bokora. Karuta nyumba ya affordable housing, ni smartphone yao kwa imuke simu yao. Kwa enda sa poma yangu. Kwa enda online. Wakana. You don't need to know me. Tota kumanya mujumbo wa serikali, tete kumanya mopias wa serikali o housing ya vinde. Aine simu yako ko batayoka. Waende poma yangu, wakande nyombo takete. 2 bedroom, 3 bedroom. Ubangani, Kisi, Migori, Nyamira igo. Simba Star. So, unabokora. Yeah. Koketande senkwana. Ben lakini chinyombe chioroche murayibwense rero ngo bogolia kara abantu baenda state house bachi kumutarera kera bakurwo roba benefits kuri ese chinyombe cyo bataino ne ligolio bakere and all that na kike go ne petition ne kubolinga chinyombe chi kirenga kia kibuga trike kia lengo abantu achi akande chinyombe half of the price na bana bali balinge bajani wale wako mupira. They made all of us proud. Wakacheza mpira wewe paka nchi kwa mnyantanya wanja national team ya Kenya kaenda Kasarani stadium chikoje mpira kwa sababu ina igwete buya abana bake wate talent bako mpira buya naona hizo kwa president ya naona bake mpira buya because you know talent yo wako mpira lero mambi uneke okay abako mwa 2 million lero lakini mambi usanga tayo wako mpira so tanya cross ndata 2 million president karona mbya hapa pekede affordable housing ile banyo nyumba chiabo kwanza but the problem ina ya Nairobi no wakane nyumba if you have your house ando wate kasi yange ose biashara yabike you can go far. Okay, ngoira nanda gwisiribulili titagitimbu tasole mono nindoche endruche netete gukwa ara yo mukoro tiganda responde because my brother ukwane o highlight interview and I'm responding each item only in just a minute. Nda tango tabi innocent sasingine serikali ne minseti priorities. Priority kero tabi abanda about umupiro bete jan monta waka no million ibere osaiwe million amai ko ahead ababikire budget. These are 22 people abantu bari northern Kenya batabuga tisi bakorara bari bagasomera nsemete
you come to tell us nga abana bagwa ku mupira already mbagwate chinyomba ochiko by priority yo kuba chinyomba cha affordable housing. You know, the whole country, about 50 million people focused on 22 people. I mean, that's a mess. Two, again, my brother Kwanile, yani jana ki understand ye kere, to me shallow. It's shallow. You can't entice people by changing koru NHIF or mwachire na sha. We are not just focused on names. Beauty of names, how the names look like. Eti linda mama, sasa mmekuja kwa linda jamii. It's not, we are not happy about names. It's what is contained in that sector. If we are talking of SHA, for example, if you call people, national television, if you call people, about 5 people are working at Bataliga, on that Kobakohas. You'll get 4 people complaining. That is the research. To what is ground diga. Education sector itawata nga funding model ye karuezi yenge ya chiri gocha. Abana be university mpaka student leadership. No boli bonds pia cross. Mba nge mpaka protests. Bako te banga na kitali gabuna tu arenge. Eke mu aretire ngekia we saw even Ogamba Julius the CS education. Kako te makolina kitokoro si bugamate. Emego mo ya Berichi University several times because of the funding model. A government ita kero tegerera aba. A minute government tigandara kubule ndruche. Yeah. In fact kwa highlight ebintu biriyo gateba bivuga tama mo cha serikali. Yeah. Annemone semiru biriyo gateba. Serikali ya Uhuru Kenyatta ya Ruto Borai ya highlight ebintu byabo. Lakini bono liboli ntete kubuli ne Matiang'i nare nkoro. Na hande mwabere targeted because let me hope nayo kuno kwalenge. Yeah. Ababale SSMA ya United Opposition okora kana barusiri obwegenu asemule bagoteba igomule ne serikali. I think that is ne nkwana yumura yumukoro gwense Uhuru Kenyatta ni yego target emirobilie serikali ekoro kinga emirobilie serikali trio kolega ngaibono mugobekero umutuni. Let me tell you something why we are different from them. Na ndege ntekiga narrative yagenda okwanwa ko side yabo United Opposition they are targeting. And I don't want also the media to create the narratives. Sitali properly, structured, or sitali properly, set. There was a political narrative. Yani, mo wasa kona kuandalia merobeli tali una biranga libi opposition vikora ntoki. Politics ni strategy. Is a strategy ego chikoira abantu bachikonyora obubwibataite osiaria. Number 2, etimu eri amwe nali gachagwa Martha Karua, Eugene Wamalwa na Tembea na Kalonzo Musyoka na JB Muturi. Na JB Muturi. Valina abantu babwate political parties. Matiang'i for the first time after deep consultation. Politicians mheshimiwa bunali gaiga. Gina ruju approach siasa ya ground. Goika kisabu na kinkwe robeli. Ndaraji goikedebe. So Matiang'i unlike them mbabwate political parties. Matiang'i ni wakora consultation. What if I take party X? Na yewe chukon drive to. What if I take party Y? Na yewe inje komera so much concern. A minute. Inje komera concern to them because it is Matiang'i's strategy. Okomera watu kwa so Matiang'i na bantu be serikali. Obatsabire nga to any butia ose support. Kasi jibange. Okay. A minute. Ekinkere important. No. Ekinkere important innocent because that's why you called me here to clarify a number of issues. Ekero Matiang'i asokirenge kiama kuburi chikura. Nkyo kuburi na why Jubilee. It's not your concern. A minute. It's not this. A minute. Erene member ya UDA. Wandagere. Matiang'i optiringa tigangende Jubilee. Inki komere concern ya sari ngana ki inki Jubilee. Yana wodi swali ndiko tangana ki. Inki ataro sari chama yo mugusi. Era sa ave boni yobona to kwana yana chama yo mugusi. Okay, tigabona. Asa UDA. Asa UDA. Chama yangu. Okay, yomura ibwense. Of course nero. Yomura ibwense okuru region ki. Korate momo alikora nje tuweke mbekile. Neto jambo ile ndokere sinsi abuneke iga. Onye karo kusekia makia Jubilee ani UDA ere na ndo mugusi abwate kati choko koso Matiang'i already kare kia makere siko yo mugusi ndako mwali bagano wara airanire ndako mwali bagano wara ben
kubekire Ndrucho kubekerere ise gotuka rero Matiang'i arose chama yo mugusi akarose chama yo mugusi etuke abagusi tora against team kaba chama yo mugusi abuna abwate enjeri yo ngonkoswa lakini boni gatwensi etujite ko kabese chama nchende UDA etali yaito Matiang'i uchile Jubilee etali yaito pono to kwati right yo kombori maswali kwa sababu ayo ko manyane chama etali yao chama ya Jubilee na abanyane yaba ikoyo Innocent number 2 emwata tena na pratika kwane gusi usitu kwata jikura boni gachire 900,000 Ndrucho tigatomwa eli bagara kwane usitu kwata jikura 900,000 abantu wa William Ruto led by Onsoro na wapa Javed Nyakundi will make sure 400,000 votes kiakila za William Ruto kwa sababu ile kazi yenye ametufanyia na hapa Gusii na into tupate mangana tribal politics into nyota kete wana Gusii eto wake omonto chikura kulingana nega asini akora tasini nje politiga kwa ndeli baga watebire Matiang'i igabwa to muchande senja tabugati ekiama kiaye na ndu watebire muraise ta baf mukarua ase siasa yobogesaku yes bono ngayole sincere because ekero otogote batu ari kiama kiaye ngegera uchago kiagacha ego chakera kurua ubukabira enare ko teba iga yare gotoka na bwate chama yayo mu Gusii na nde toke to kumupika ku Gusii abunto bwata magosa lakini sisi takwate chama yaye oro kiri weakness paka rigicho moseli mote na bono kenda ine project ya let me tell you in a narrative king wa moseli is a wrong narrative kwenye mambo ina ki na o na rigichi wendo sili Matiang'i na bono boikoyo to kwata 4 million na baba na to wake na mana digati kashagwa wana digati kashagwa moseli ikomo kwata 4 million bado okay number 2 2027 keratoka ndajikura William Ruto stronghold ya yakacha kubuka na 1.2 million was 1.3 million by saa 3 ake 1.3 million enticements okay Gusii ngatoko kubuka Matiang'i kubuka na 400,000 because 300,000 votes nga yakacha kubuka William Ruto chikura na and that's why nga yakacha kubuka that's why ko teri nini kwa bona stronghold ya Matiang'i akara ma opportunity kana kisi na nyambe koranga ma opportunity kasini ntete ko bali baga na ntete ko ba kolete se conversation burunge mwanganchira naba moderate Ndruche igonga Uhuru Kenyatta tabuga influence Mount Kenya koreka my brother egento ngenta tete go jambwe my brother kwa amate ngutaka natura ntogo jambwe set up kineiga ntara ira neri egento kirigia kunire omo Kenyatta kiri ku understand back there number 1 it is UDA hotebanga Gachagua Cyril Matiang'i that is not the narrative Gachagua kwa neze igoro a minute tobe ko clip alika Gachagua kwa a minute Gachagua tanga Matiang'i ameenda amesema hivyo kwa hiyo no just a minute amesema tita interpret ekerari gukwana malitari ne lietaria Matiang'i ase meeting babu ategaria ba mention tia abantu bainga available in that particular meeting okay Matiang'i uchire kuri party yaye tare ngase meeting y'abantu bali bainga 5 ngitoja ku drag ibintu with our thinking ntoko read too much yarete confusion you know let me tell you UDA is prepared kuri weakness chia sege ko ndoki ere bako nyabe weakness ina leo bacha go capitalize on that na nende tote my brother agaga today ese issue tu kwa na ye party neri important ni monyori nyuma Matiang'i ataracha ne political party ebye mambe ko twate kurusi biro of course mbine binge inki wajirite UDA ugatige bya mebire kurusi oraga kinso e chama no do we chama ora ya UPA chama ya UPA party leader Amos Nyalibo secretary general usemba kaka omuntu tendete ese wate chama party chairman na kusinya mbega gise ese party ne yomo gusi ekero kwate ndisi ba kwana ke kusigioka ona agenda kete chama ekoreka national that's why they knew kwa sababu you see ben ogo double speak tigabona rakugoriga whatever kero kwa tumeka manganao whatever ekiama kiumurai wense no maetekere region gete ekiama whatever ya Jubilee no roche region keligerete DCP geroche region gete ebyama mbire kurugusi to tigabona no ne upa ntubwate PDP kia bagara KNC ngero oyongo nyamwea for the people for the people moja majitiri tiri system bine biro kero korolekana igongo mugusi kiamata kiri gutware kiao amagoso tugwata manene pi etugwata umuntu goteba nangubulero president utagwata chama yango tukana nuko support busaigo na ukwa kumbekera magosa lakini boni ya tugwata umuntu gotena ngubulero president pati chama leo togoje gokora nyoma gokora nyangi utaragajesa ika yao aiga se monyomere UDA ne sai mundo goro president William Ruto by the way nera togo support for your information Innocent it is important because at times we take these platforms for civic education
egera bantu tware awareness ya some of these things. That's why kwangini waitiga ekatote abantu baminto mukurwanira kisaiga oyo kwanenga ekisaiga cheto ne chengenjo teto benyumbemo unisaiga angena mu chikare e advocate ntangani egote matiangi ira naso ekenisi ira naso akokwana kare obande akokwana kare chama ya bande UDA. We can't take them to be sincere. I mean omuntu ku advice no muntu rase serikali ogenda kuragira ne opponent yaitu ogenda to advice igenjire nditoko so it's trap yabo wind up score. Okay. You know? Tiga ndara kubulie Ndruche. Yeah. I think kwa make submissions kwa tabire togenda twasomia abantu. Kera tuwaligere tiri tukolirie ijuma. Tuabate ebinte binge bya kisiasa byale bakorekana. Jubilee kera yabwate NDC, usintu abwate ODM gego shereke myaka 20 PLP nero yabwate umukutano ba ufungamano gaite bare ko kwa Martha Karua green light yaga gusiko chikuryo burayi bwense. Kera bakora kurwalia emishale ya kisiasa ese kurutugochi oligereri ODM gara yaringe gusi yari kurutagocha asomura yo mukoro okuruko Uhuru Kenyatta na nemo no Uhuru Kenyatta agaringe na matia because na rolling so close na baikara install ya SNDC PLP kera yakore gasoka ekagenda yachite road show tour kuraita na ndekera barore kana baramo Rigathi Gachagua gaikoro Kalonzo Musyoka tachietioro. Of course rende moche molikyo manne bw'ikyama gya Jubilee na tetenga eri yarengi ya fair ya Jubilee okalitangani. Bono matiangi ndiago cha kurusia chinga kichia ya ruwaiga sakorore kanari bw'ika tengengiri asoka sabanta abande sachore because yabamwe na bajakire kumwe ko mupira bro mwina mbara kwa bro innocent tigambe kegende ke clear and it is important as a political process. Siasa ne bwate stages. It's not an occurrence. Ngakwe mukaiga ngapua into kiabe stages nchiko tendo nchiro and these stages na chichi kama kianga kwandago also considering timing ya IBC towards elections. We have about 2 years kubanga siasa tari mambi tari next week is not next month. No what the process otwale political party no what the process otwale recruitment exercise for top down paka alise ward level. 3 matianyo chete go fetch party egerabwe kana chi candidate chine cha the united opposition they have a given time. It should not be a concern in government kubwati matia overreading. You read too much na no nyamore prepared go face matianyo yego no nkimoko na utwa rembeo wacho muligereri batolinde Ndruche Ben mugaka imambia bono na already na bondo chenga liberera lia so ile gaga studio Ben tubasa ko matangwa nyorori bagoira Ndruche ala bono tigatora arora chingwa na chabara ibali bako ba asensemo yokubwate serikali mbaru etebirengera byaba asbara kadete kumugikeri yo murai bwense Uhuru Kenyatta osoyo kabiro murai bwense ukane bwense ya Kenya Uhuru Kenyatta asikilia kwanetenga emeruberi ya serikali eroso murai boniga neyo gotema tigango torole producer ito clip ikenda sembeo nyala kabagu koigunga nkieke abaraya bakwanete zingine tunashindwa tukizomewa na hata marais wenye walikuwa Kenya hii. You should be very lucky kwamba umeishi kama rais mpaka wa leo, wakati rais mwenye anajua kufanya kazi amekuja kufanya kazi. So badala ya kutusomea, hata nilikuwa nasikia leo mwenye alikuwa rais wa Kenya mwaka jana tu ati anatusomea leo, ati anatupea hii ndio ingekuwa inafanywa, hii ndio ingekuwa imefanyika. Sasa wewe hujamaliza hata mwaka 2 umeenda nyumbani na tunakumbuka serikali yako venye ilifanya. Pesa ya COVID mulikula, hatukupiga kelele. Pesa ya barabara uliweka region moja, hatukuona hapa Kibwezi. Pesa ya kila kitu walifanya vitu yenye hata ukiangalia saa hii mtu anajaribu kutuongelesha tuambia mambo ya security. Mambo ya security saa hii watoto wenye walitolewa Rivayala, wenye waliuawa na kutupwa kwa betoni zaidi ya watoto 200 ati leo wanatusomea mambo ya security. Askari wenye waliumiza watu, hata wakati huyu ndugu wetu walishindwa kwa kiti, walijaribu kwenda maandamano kuulizia kura yao zilienda wapi, walifanyiwa nini? Vitu mingi sana. So serikali yenye ilienda, please tafadhali pea sisi break, kaeni chini muone venye serikali inaendeshwa, and we are only 2.5 years to this government. So tunataka kuambia rais aliyestaafu, you should be a gentleman. Saa hii ungekuwa unazunguka huko Ethiopia, unazunguka huko Somalia kutafuta amani,
Unazunguka South Sudan kutafuta amani. Ikwamba koreka no murayu mukuru bwense gasoete asamanyinga yabaraiba kubwetisi serikali. Umayete abagambia bana bakora. Umuske Uhuru Kenyatta, our former president. No muskolia kwa ndila TV gale 2 years isiko kurarete no president. Ubagambia wale ngo bobe kapisa. Went intimidation na kubwata abana na kuita abana bande kuruta roje. Ngende katangani Uhuru Kenyatta huyo. Na William Ruto. Uhuru kana kwanta katana yangu 10 ya Ruto 10. Akapinga Ruto. Ruto ta kwa the deep state. The deep state yanenge na mama tiang matina kwa the deep state. Muske matianga kwa the deep state. Lakini akazinyikobeka kwa matianga ya president. Ruto akaibanga neji hasla. Nento kama believe, toka support, toka ndachikura cheto. Toka defeat. Musuko kuna Raila Odinga by saa 2. Okay. Uko bwa chikura mbororo nimirubilia serikali kwa pale gas. Egento boniga Uhuru Kenyatta agwa ilight ngelinga emirubilie no ye gas. Amini ye mwakorere mirimo turi gukora gas. Ose serikali iliye gutumika gukora gas turi gukora gas. Egento kilimo ko mu accuse maybe tateba abantu mibere yatugete yala twarorira abana mbasiriti bugima is in public limelight nga abana mbachite kurubeka nebara abantu bakarubeka n'abakenya bagasiri bugima bwaye. Mirobili kiye inubone kera mu ikaranza ni mu bateba bina nerate ni notebire ngabana baringi school na abegete bagasoma estima na abegete mirobili kili bu ikira no geke serikali gote nabone tebe ya chiete universe wa sabantu bonse pe kwikira na tolege bone. Number 1 kana kwa na genye list na kwa na sha yo kafa vo aba Kenya bonse ne bokuri nyombe ntaka nyombe ntachire sha kero monte wa kanera. Number 2 mangana afford housing muske William Ruto because akinere no botaka ama ite bantu bange bagwate nyomba. That's why akachiri nyomba at least kero mondo ni bagaje ko wakana chirent kero monta abe home owner home owner means na wakande nyombe ngora final ya be nyomba nyomba ya omenya mwao uti wakana rent. That's why William Ruto achitenda mangana affordable housing. Number 3, new university funding elia ya yoko fund abana be university. Elia ngore ya lengembe ya go benefit some students from rich families. One yo kafa bana bale kuru from background chile poor. Nere kwa kanira serikali nere kwa kanira. Oje number 4, asegusi chipara chili cha kwambeza ndiye chilambi. Kama tianga renge entira CS. Mweta renge atende chi project ya serikali. Arenge prime CS na bona mudafata atebe. Lakini tadenga se constitution party na warenge boyo. Matiangi yakadai fati chipara Jones picha renge cha uzini special Nyamira. Chara kwa na West Mogrango chipara chilami akachire scheme. Ana mangana kwa nyole serikali. Ya yagene mitongo tebire oro. Chipara renge cha West Mogrango Jones pi akaire scheme bora. Woye asa gajete. Chipara cha tuma saba akaire bora. Chipara cha no Mogrango akaire bora. Uri mugwa simba utu wonyere bwa serikali bwa renge bwa market no bwa serikali. Akaira kakaja kasa karose famu yae. Oro muntu rengo muulio mube tokante kwa jiba kaja kabere na ndese serikali ya Kenya. In serious allegations somate kwa rosi na Italia iga. Nani innocent let's get back to the question kwa buri. You see go koba too much obsessed with Matiang'i you will miss the point of address ya sabantu bategerete isikogari because okuburi uswali kwa myoga Matiang'i you lose the point. Motegeria tegerete iswali kwa buri ngana ki oringeno ngukwana a member of parliament okuruku ngeno Murwadikiri MP oiraneri amangana Uhuru Kenyatta kwanete na wanted want to be structured aso kwenye questions ekwabe ke clip kali toiraneri clip kali talito discuss Matiang'i you know so as a clip kali oiraneri omuntu okuruku Uhuru Kenyatta mubolinga na kilinda mama omuntu ebuna security amangana River Yala oiraneri my question is very simple ndete kuiraneri somo obungo yukwana na Murwadikiri. He was serving as a member of parliament by then. Tachi kwanda parliament achiko challenge bari barenga obisi. By unite was rakogeji wari resigning a government they think okona nero gas. Was setoraka go protest. Baganyire ekera de defend Ruto na nde ngeno akoru from the region ya Rift Valley. Angonkwa mbekera abakenya kada wali leaders from other regions bakwana the same thing ekengena okwana. Ngeno is serving interest ya community yabo. Takunyara kurigira magosa arigira iki policy arigira for example diana kuburiga ekero criticize unga Uhuru na iteta abantu through whatever buna bagoteba Rivayala the way they are saying. I want to tell you a government ega abana abatogete mukuru kwa njenga baitire babikire cyunime
no ruwe ngama muraka. Okay. Serious allegations ekera chikuritana na igerio girire gatigati ngayo mukenya acha konyaro maine na ara igo kurukwa litalia yago teba kuruku David kurukisi yago teba Innocent ngai UDA gichikurus chikura agobori where is the UDA man living igonyegenete nae agateba he says that UDA is going to garner 400 votes from Kisii. He is dreaming Matiangi is going to determine the Kisii region votes. Oyu David yogateba nga ichikure chichiku chikorekana kuruase orogongo rwa Gusii. Serikali gwetera bali bako yebwate siba kwa mpaka rekana squeeze Gusii barora baraya bange sana twaro mu deputy president yochiro rasa matukam 9 times abajumbe bale Gusii Stuart consensus 9 abajumbe 9 barori abajumbe bako support kuja Ruto bonega Jafet Nyakundi Onsoro Ezi Okenyuri na oje nominated MP Rene Steve Mogaka, Jerusha Momanyi, Alpha Miruka, Sail Jianda. Abantu almost 10. Okay, baba badira sama amalieta. Ukiye kekere kenene mono sana. Baba sanda bono. Last week baba wate kindoke kuna ward empowerment. Bakwanda bake ward mashinani vinyoro bakwana na abantu. Bate gesere kabande serikali ngendoke serikali ya cold, ngendoke chikuba kolera na ande ngaitoro chiko chibosiga iga. Oiso kora chibicha chabeta posted Facebook ya Onsoro na Jafet abantu barenga bange mono na ndabangi nabanene bagotana tuta bakole biara ga chibicha ime bakole takya abantu baikura. Okay, kwa hiyo mune kwa deli twararire omungusubu imiganda y'abantu ngakiende na beko bachikura gosete koba Enduruche ODM yachi etore eka mako genda nero eka beka ogoshereke myaka 20 asoro gongorwa Gusii ntagete togenda umutima ko tukoirana okwanire inengo ile ikegandra ndo ekengeri important kambara bakunge komi koirana tuli kwanire mwanchu muligereri ni gotore ne Enduruche agorunga Dismas no RS studio anene mono gagatebere gataite tuligereri siasa na maiso yekiringa na ntule na Ben Mugaka uyole nere agoteba niga chikuliyo boseneta se county ya Nyamira na ndemo na kwigeremero bya serikali asagoteba nga kuruliro bali ya Gusii abaki chikura mbachiko babakoa serikali ya William Ruto mwaka bw'ikirwe 2022 chikura chinyinge na asate birenga merobeli abarayi babekire kurwa sorongo runi ya kali mirimo litade Innocent kwira ntoru mutumo koma kenga tokanda Eye Nensoko TV uboroso bw'Umugusii arakora ibya amasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere school yawo emerulito nige kugenda n'amaganyo a CBE nguruturo sombi uburaro nabwigo n'ekilaboratory n'ebirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Nje Daktari Stanislaus Misati, nje director ya St George's Nyamira Academy. Saba ibuli nko bakarambya mono saba no mu kono turetera ande nko basaba mo bendera turetera abana kyagare school ye buyere tubate je laboratory tubate computer sciences library full good library na environment ya nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingi chao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia singa kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru
kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty iishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobot ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wala watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobot. Battery ni Autobot. Kwarasire asa maigerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaigerio aito niga kogenda nokogania gwechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics, electrical engineering, ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochio kebirigo county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Mwancho muligereri Nensoko TV umurobeli Nensoko bwakire togendete gutware enkwana ya bono asitokuligereri mono siasa siasa itokuligereri twachakira koraligereri esebyama na namono kuligereria ebintu biribikoro kunga policies chigokorekana na serikali indo cha sesemo y'umtandao nigo bagendrete kwana ebirengererie binge na ekera twagenda umutimuko kwa nigo natigire ndruche egendere koiraniria Ben lakini tutaraira na sare nindo chegaiga nyabichaba nyamichi litenderi kongwa kolibe kenjira getega akuruku nyami agoteba matiangtare nge mu waziri w'echipara engakiyo igo Ben Mugaka teko nyarekana otebe boigo na arega igana ero goteba Ben Mugaka tigana na matiang pi ligia agenda chingao matianginere toko achikura tiganda ira na sole litangani ndruche kokwana kwalenge koirane kwalenge tutarando mutimo enen koirane liri swali my brother na mention a list ya babunge ba UDA abane nominated bago support ngababwate abantu abange actually ekero watangasiru this government ya make abantu abere poor abantu barabataka that they can't do business, they can't raise money, they can't imbakwebeka babe bakorobo nchuriri barosi ebesa bono babekira abantu se culture yo serwa so in time wako gumuntu buna erieto soro abantu bakominyokani ekirenga y'ekibesa batire ko implement chi policy batire ko leta magendero batire ko fund education in fact abarimu bakubura education left right center state house ya very area of interest asoko ndo chiko na baseru kibesa riko focus on policies. I remember ekero William Ruto achite kuri gikura tore nere twengo tarasamu he came even to my constituency umachoge Borabu asate ndaga kwana aka mention even hero epahara ya Mugunga Kenyanyari Okindo by name today yago te abantu barugari umachoge bache state house so keoto gikura oirana se ground commission epahara inki yako rutakuru state house uche se mashinani ote abantu ni waidi barabara ya Mugunga Kenyanyari Okindo for example I'm already so many ona ya biashara bya Kenya Kwanza government
And for your information was innocent na ndi yankebeke for the record ese serikali yiga for the first time since njebwe kama ina sota mangana kisiasa usina bet enlightened na arolire a deputy president ya Kenya Kithure Kindiki ka kwenda Gusii region tubwate 47 counties across the country ochiro 9 times mbwate record onye mo tem produce ga say studio I can give it 9 times na information ya asa chita ka stop over okora economic empowerment asa chita ka yuka nanga bantu kwa 64 shillings 100 shillings 200 shillings abantu bako kuchiwa bako bagana bayo 64 shillings. I'm asking my brother, you are going to vie Kyobo senator, would you like a government yegocha abantu bako bagwakirite chikura siringi 64 nga ina magendro kwa nanda maana wasa you see nobody sorry not necessarily you answer me. Let me just drive that point because list abantu bara associated with UDA government is not development and what you stand for any koromondo UDA I expected balaunchi e para tanga kuruta aswato bugambi e para ri yaro setu Uhuru Kenyatta e gaikiraria college ya extend kurugali umata so Uhuru Kenyatta binte very practical bro tiango te hamna to kwa na gaiga Uhuru did chi para bale na Ruto kare deputy president Uhuru kare president 10,000 kilometers chikolire ejine chiri bypass it's in the record chistima chika connected wa banta abangi sana Ruto kare deputy president we expected the big four Raila Odinga achite so as a handshake Ruto agasoka isiko agatebanga the big four we had Chabeire hijacked ne handshake ya Raila na Uhuru tukasympathize na Ruto tukaraiga baenda bachi kokora mangana BBI batiga the big four. Now we decided to give Ruto the opportunity to serve as president of the country as abwate now bono ara deciding ana kige tukiria big four tigabona ngono kiaba Kenya disapprove Uhuru Kenyatta oiru kiregento okay nayo Quran kiregento okay lakini usiru ko implement evento biri ayengo ko condemn Uhuru ben to ida ndekini utarira ne liboli ya net empowerment whatever twarora abantu bako bike bicara ne empowerment go sene strategy yo kuligichikora primary empowerment empowerment ingota ya empowerment wese kwanda sabuna asaba nsoro barengi na Javet na Steve Mwaka West ani Nyamira wakaenda Borabu wakaenda na North Mogrango almost ko Borabu bali ndio takaro kuna Cherusha Momanya na bwate byombe byabangina bile mashinani bile village level na bibaje dako changira egende byenderere byombe bili bwate for example chiema bigani ne birugo so bakamento chibesa chibole birugo ebinge baendelea welfare chabo okay babwate byombe byabo braka warodi lakini tiangole igento giya kabere musko ya kwana giyo sera mpaka mentali ko sera no kwembawa umuntu gwate biashara bike linda mente stock yaye ebenende asa mangano ko sera ko tena ne serikali ne ko sera njina support musko kurukuna Matiangi for 8 years karomo waziri lakini kiuta ikwenyora kana ko support to ko mwakere support kabisa na ne vijana onero tokirite mano ko sera tu akajiri mwakere weekend tu ajibesa okay ngo sera ngore kera so okay wajira so abasaye mwatere mo basera ngo chichande police wali umurobeli yo empowerment to kolengera libata tuwatakeire babeke community driven projects unabona tuteba abantu kuratiga bagache ebisima bya maje barore nonye nasa abantu babwateme chando bakonya konye bintu getera kibono bikero bateba bikwanda gusine biyombe kere bare gweta Nyamira Cherusha Momanya na ile ebisima chiboholi akaja kwa cross Nyamira aya estima Nyamira na bentero chiba estima chinyinga sana chiko kwa cross Nyamira including West Mogrango ne bwate chisimangane estima kugo chamangane chilami in West Mogrango for the first time manyama tiangia lingo mwasiri for 10 years in West Mogrango tonyo tive na kilometer yetama cloud in West Mogrango a capital I tell you capital Nyamira town a question agumbe yeto I'm talking about projects bro ekere mara weta mashina nyete ko sana bana ko chamba mira bangi na baba chibe sana bagenda kuma yale so bale ngine serikali ya kolde ABCD and what they have done amangana estima to akol okay amangana chichiro ngwa kaje to le serikali ngwa kaje chichiro including ikongwa kaje le chiroro ogende miru kama ate chiro ngwa kaje chiboholi Cherusha wino kobe ko karamaje ona akana ni innocent direct conversation ekera bako genda empowerment ya bari bako bwate serikali yes messaging yabo igere projects to akolira mentor around okoligereria ngaki omurai yara irane bwesere abini murai William Ruto
na goteba kitu akorire na ne kitojo okora tani no gosera tugosega na wigara sana I just help my brother understanding and to get care about him when we talk about the matter of empowerment. Empowerment is the community mpaka alesa akoro kunga Kapseret as Oscar Sudi akoro is your member of parliament or say serikali yenu ya UDA. Oscar Sudi could arrange 15 youths over a matiri, arrange 10 women over a posho meal, orange abantu banyora chi machine mpaka chiogosona chijerani. We saw it in the public. Why onomo bungo UDA okoruka Kapseret, it's in record asagusi ekira abantu bagoche togocha in the name ye mechango. Okay. Tindi ukana nga mechango nemebe but kero changira abantu mechango ese kiombe kebwata abantu 30. Okay. Kwa basiringi 50 bako bagano montonyo asingi 200. How is that empowerment? Okay. Besa jirimba Number 2, you don't have to tell abantu nga ebintu be serikali yakorire. Ekere gasi mu akorire, people will see. To kuja ku evaluating na to akorire gasi gete to akorire asegete, people will see. Tengo mfano yomo innocent nande ko defend serikali gasi ngo musana. Bali ba bekiri ba ko defend serikali. Bako take barua mo special kar mo committee abantu bunen ruch. Because in on the practical research. Say to bo machoke bora buna sironga. Industrial park inja jide kabala onchiri there. Industrial parks. Ya engagement woja ku enable young people. Baso robanyo those empowerments. With such industrial parks. If a government was serious on policies, was serious as to deliver, could have put resources as these industrial parks. Egere kurwororo indirectly young people but benefit. Wote na direct cash kwa bantu chibese those primary and handouts. Na ande serikali ya field will deliver on a bottom up elibatebete. Hustler fund ekwamete. It's not operational. Okay. Tigandara aligili because abaligili mbagenda tekuru birengeli byabo. Nindo choyo moga iga agonte bia tebia enduruche tebia Ben ondebwensi oko pinga Matiang'i kurwa soro gongorwa gusi ni auchi kumerana na kilikia betu mwaka bwikiri bubere meronge mwaka bwikiri bubere na ibere ekera nyacha yali kubulyo burai abantu bachite siko nonye mbali barenga waziri ya serikali nara nero bateba mukisi anakata Matiang'i you think wagenda gukwana gochiposio nindoche kiegoteba nara iga goteba ni Julius Nyasimi Mosekuru wa Chinsamo cha North Mugirango mawawa tebe umumuro yonde alenda mangana ye na Matiang'i etiakaire chibara borabu nchiri kwa kwanira igoro chipara chiachete Chinsamo cha borabu nindoche asensemeyu nande nara iga gotebia kania Ben atigana na Matiang'i ntugusi ntumanyete kitogokora ekera chikura chiyo chikorwa umwaka bw'ichiru 2022 Ben nabondoche abagusi bagendete gutuma amangana aye nandi narega igokurunga Dennis Ombeo kuruchinsemo chirichia satellite pharmacy agoteba I fully support Ndruche. Is very focused guy. I like his sentiments. Okay, ina chinsemo chi SMS tagete nandi ndigereli aye Ndruche ODM kera NDC ya Jubilee okorekana. Yes. Bagatwale myaka 20 gosherekea Chinsemo chia Gusii Stadium. Ekingi yo translate go chese siasa. You see, okay. To me, bono tigange kwane bona the analyst, and it's important abantu to understand this. The same time, ekeren this, I mean, the celebration siganda te ODM ni Kisii. Uhuru Kenyatta na give it a quote. Iga NDC inga Jubilee bado noereme ya ODM. I mean noereme ya Azimio. Azimio, ODM noereme ya Azimio na Jubilee noereme ya Azimio. As the reading of political analysts, you know, having the meeting in Kisii could be the diversionary. Because Mwisonde the other day, around a week ago, Raila naga kuanetenga nani amewambia Ndruche the new presidential candidate 2027. Ngo batebiribo. Kienge may be contrary to the broad-based government. Vakenya bali isiko na kile kwa na this. I saw even members of parliament from Rift Valley very close to William Ruto bakotaka go criticize tekyo. Kuna keo baga zero down bakegosa. Raila ekiracha akakurugusi it tells singa Raila bona ate kwebanga
na kiako na uchibusia kisiasa ikiwa otabire o indicating ngo chago teni president ODM chago teni presidential candidate 2027 ochire kisi tachite bule broad based government he went there buno ODM and again Raila monyata chitu appearance in that those celebrations ikitari ko baraisi ekro ODM ro shereke bintu byabo a party leader ngoto karo ko the history ko maigaga for the first time Raila kamis umokutano gusi Raila Matune sees on the politician that is very intelligent politically. I like him because after Kisi they are saying kwa ndabara ria Mombasa bakwa na enjirende Raila chakle koligere linga Uhuru Kenya anenge ntuko ile magazine ni innocent. I said ile go kwa political analyst. Oira na magazine ni ria maandamano aringe. Uhuru Kenya tanaga tebeti Raila na convince tinga Uhuru na mwakirite simya kamotebi gendo rosio molembe na William Ruto. Bale babere agakwana omuntu confirm meeting ndekyo Raila Odinga today Raila Uhuru atebire ngana obara se broad based na obara se Azimio ona Jubilee na ODM onyene noire Azimio. What does it tell you? There's something cooking. Okay, there's something cooking again tongegenda te kurugu no gateba Raila ko bale mixed signals nubuna abantu muri serikali ya UDA Muske Raila Odinga no muntu le wanjito molembe aroche nzingo stilire argia support president edelive a manifesto ya choleretu correct. That's why not on 2027 I believe Raila will be with us. There is no way Raila agoje gutuma Muske William Ruto because he knows in serikali egenda agenda bwate kwanza sio manifesto ya Azimio na Kenya kwanza igeweke affordable housing no yarengi. That's why Raila achitaka cha support William Ruto wade live manifesto hiyo jointly. Okay. Number 2 manene sometimes even the Ruto compare. I believe as siasa once of compare William Ruto na Matiang'i ndo diko realistic. William Ruto has been MP for 15 years. Obere deputy president for 10 years. Wana akimuntana ko Rwanda once. No mundo jorero for almost 30 years. Akimuna anza kushinda no mundo yo manyarane. Mundo with experience. What about the experience? Number 1 ni mukura ni campaign mutakwa nonene bantu bako no communication team mubwati bantu ba ko bange structure ya siasa ino. I told you yanya ko mukutano yomo in 2 weeks. Actually omana ko ndo mukutano. Asa ko kana bagoira ni ako ngende kanisa lero nyansa ndio kanisa Sunday. Ako bera nande siku for 2 weeks. Ando macho kana mukutano macho kolekana wapi mukutano. Ando mukutano ya saka nyokara bukusiyoka. Bona atu president kusimoko oli. Ta kwa northeastern aende coast aende Lunyas aende western nkia ko bera kusiyoka liuko na butali. Kwande o president kusiyoka kwa kwako. Okay. Tenda Raila ni Andrew Chente to kwirani. How effective Matiang'i ara so kore campaign na nene mono week utara. I'm answering that. It's already almost close to whatever is just suggesting. Tiganke beke a bit clear. Neranyora this information. Kwanza nataka kuona kile kia Matiang'i tiamu irani riswali liabo likuruma iganga to compare William Ruto na Matiang'i. True, you can't compare Matiang'i with William Ruto because this is professionalism. It does professionalism politics. O change standards cha politics. Matiang'i wataka kuchacha wataka mama mboga wale vijana ya boda boda wale wajua kali can't be that. Matiang'i ni usiku na mchana na William Ruto. I agree with you because and that's where the country is actually ogocha kwa Matiang'i back tigangira nese njabo ligende kimayoje to your question ogoje kwa Matiang'i goja kuburi chikura Kenya goja he came to rescue the country and the people identified baro chinga omuntu rakonye nse Matiang'i bakamurangiri he was here na inga semitandao na inga everywhere bona jenisi kurangiringa Matiang'i njo konye nse mbamurangiri tinga ntito ko ikiro ya kisiasa nano bori Matiang'i ndi Matiang'i waje ko very interest yo ko ikiro kyo president agote banje na jite ndwe contribution ekera I was called ndwe contribution as leadership and the governance because as a leadership not to failure so Nigeria cover myself go provide leadership and governance so as a current yekyo as a Matiang'i is about leadership and governance as a William Ruto is about propaganda and politics. So a conversation talk on 2027 is about lies versus honest. Matiang'i represents honest, Ruto represents lies because he lies all the time. As a which is a question ya kwaboli ya immediate na Matiang'i you know effective no so as campaign. Let me answer because thank you. No mogenia. Yeah, that is what I'm saying. And ora wone abantu ba Kenya kwanza mbabasa kubuganga ekero Matiang'i agende campaign na week or relax. Inga that is a weakness. Could be a strategy. That's politics.
You know, we have enough time. Entocha tukubekere gitabu gite mesa igurungana ki this is the program Matiang'i abwate mambe kwa ndari kanisa gete na bakuri treat in politics origerringana ki ngita kire nkore at what time. Number 2, Matiang'i na commission die farm ya konyete president ya Botswana. Now but it's in record, it's in your news, it's everywhere. Ekamotebi implemented the politics na kieko genda. He even give money. So only what this strategy, this is the approach Matiang'i is using is politics. Bona baba buketenga Matiang'i agocha ne fashion ile bana lete ya kawaida. Era point yoko muataki. The same thing yekebaka nyetega igasen disinga Matiang'i nyeta quantity. Kakimba kwa mwana wale kondo. But this strategy ya Jubilee, I mean it, a strategy ya Jubilee is not UDA. Okay. UDA tiwa pamba nene hali yabo. Ndukore zure candidate to Matiang'i. Tume na setebe. You know onye numwe amine te mwebange bya mwechokire. Nini? Nkimoko na gutwara wasiwasi. Nje tinda bori na ki William Ruto na kibangete nki akorire PC tinda bori na hati nkobori because I know he's a one term president. Okay. Waikere kwa wekire statement ya one term. Na nene mono twara kwanire. Ekogera ikitwarigirire tinkelinga chinga gicia chire ngote uno director na nindo chegaiga abanke batumete chi message chaino una nara okurukuricha de Osongo Chantel Kemunto Newton Otuoli Jeria Keruboni Baroche Mwense na Richard Osonga taba what happened to the structured women empowerment fund, what happened to the youth empowerment fund na mabuli atigaire na umwancho muligiriri chinga gicia elire tigamunga ncherege kwa liberera liachire ndagete nchendigie njerango babeka mwara cha mwara nyora libaga mwasaisa siasa egerende twanyara kwa batuko kwana nande asema mbia bono mwancho muligeri niko twalenge na Dismas Nduruche na Ben Mugaka ndagete mwate yaba ligereri tu bye bye torwa ncheke ndonade yaba kusiba mendo mose sabapeta tiaba tengerege steseni kia soko TV senginjo kia toire platform na bantabake kwa air our views in as much as to different politics. This is the way to korani binte bingi. Ekia kabere kyo moello abasa yabanya mira bonspi. Ntua iguana nana ekero kyo bosa ekero kyo bosenata ekero kyo bosenata kia kebe kyo mosa. Ebiro kobindo kia biya bagaka. Rando mosa oyo ben mogaka. Asante. Mbiamono innocent eso konga the opportunity eso jago kwana naba kusiba minto mbiamono na gokire and egentona te yaba kusiba minto. Na into twabekirwa boni mizani. Matiang'i no mwana minto korunka. Tomo serious to konyara tokora our part and also sorry mo what no mwana wigo minto chikori kiro senator I support you but you are in a wrong camp take a ground umanye ke abantu betu batagete egera to move ne timu ya moto baza gotiga isko nda to be senator as a young Gen Z lakini kaba in the right party the right people ama kusi. Okay, otevire abe asenjire ndonge na kabada saba tabaronge no to gukorera bwiri tere ne Sentio Nyango ni goda ya naira na sesemo ya kabere kwa base kuligirira inga malingo ikira dale asenjire nkiranu producer Big Boy John Kebati no ara sense meliende na rekoranga chibicha nchimwerete na Toldi asenjire ya bene tumira ne mambia na ndetokole na twakolebia litalia na Sentio Nyango. Eje Nensoko TV. Eje Nensoko TV. Oboroso bumugusi. Eje Nensoko TV. Oboroso bumugusi. Nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kogota bwango. Ebyoma bikomenya asige kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao. A company ya Davis and Shotleaf nero munyangongo asika kimyaka 50 na kianda asobonia bwebyoma ao byobuye bwekerengo kya iguru aseriguriria
nigo bakonia chimota chipambu chia mache echiogusharira ebimeri amache chigenerator chisola panel amwe ne chimashine chiogokenura amache boigo ngokunya bari bisima nkwagacha bari giswimming pool na kugisibya nkoni bara malyogo yogokenura amache asumu cy'ubusongo Davis and Shatliff nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayarigiranitiye negatesenya kanege Kigali asamange bakiresimi ase namba 0708 623645 gose 0206 966877 gose 0206 968172 gose 0206 968324. Ouru Superstores eyine duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga guchakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no